magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onikubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senyeke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresirwe namba yaito yobonchuria 0788666662. Kubwa telibolyo obosemia gusekero kende gyonsigo yemirobili yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri huko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira kobali yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiamagio ODM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri ndakugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onikubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senyeke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresirwe namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabokorigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera.
nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo ona wachagete aya nime yo muroberio bo mwenori kila litukula Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya kera kama tingatara gaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngara rombo ijana umotu bate ya mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to amereria bakalia omoto yakabwatwa bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mwanchu muligereri Nsoko TV egeta senambe mo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyareko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nenyareko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tunyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwegwa asenjira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa asenjira enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Nsoko TV no gotuchiko batogokora eke ikojeito tonyareko batogekora asenjira bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyareko batogokorareria okorarikwa nyagosira asenjira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi mirna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya mwanchu muligeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bali babwate na bali batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gi Nsoko TV kochiko komanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere go chiakwanekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi
abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya na ria agendrete ase sector yechise. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koretera amangana magia buna to gwateka kurwa gaiga miyo bagatagati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi Tomu chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituku nabariki baitu be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengali botali no mubwekano mugusi omwancho murigeri ni garwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Omwancho murigere mwa Soko TV igetaseni gen Soko TV ibugatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isuko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii erietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira erietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii erietariane Wycliffe Orenge. Mira na inche Dominic Onderi Nyabuto. Ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili. Jeni gongoro kopetual machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tutatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu,
Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amaruyeni nigagendere tugutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera. Eke gonko. Esukari. Lisabeso. Ukurasa kwa manyinga yani blood pressure. Ninki turakore wetanga kuruwa sare. Nyorali chibu asomurobelyo bubugimanobo chenu. Asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyibande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugimanobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV obuso umugusi ine nuganete betri uratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone mambe bune yengiya Gaya konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obutindi nobosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi
ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwari erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima bwe. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobali yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndemu. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagarya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ubuma n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
manyabo na wata kuruchitananya chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, daiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe, ngara rombo ijano. Umotu wate ya mabwari. Muligari bwen Soko TV, oyo no moroberio gwo kuongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kila litu kulie iki. Guchakira chinsa 11 chamogoroba wikense yemo ya butuko. Kugwa kolire emirimo yawo yerituko. Kwabukire orosete uikaransitero ya ubuya ndagita sekerugo orambulete emirondo kunyagusibero ngoli. Nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au. Ano to konyora chingero chionsi. Echiegita na chobenga. Kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo. Toamereria. Bakaliya omoto yakabwatwa. Ole, bakaliya omoto yakabwatwa. Amatukemero ngena gaika kabwatwa. Mwanchu muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi. Aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yobuikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna chiana kuru Mwanchu muligereri elitonyareko batoko wa umugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwegwa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret neranyareko bakoigwegwa. Mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo chiamulo aliaso mugusi yale emuletie tunyareko batoko ireke gusi oro no mugusi anyareko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchiko batoko kora eke igekuru gyeito tunyareko batoko gekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyareko batoko koraleria okorali kwanya gosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wata kuruchitananya chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Eye nen Soko TV oboroso Muligereri mambindengia na ndengo kwarigania somurobelian Soko bwakire na namono chitalike chini go chiri komine ya mumutinyi no ya gatano mwaka bw'ichiri 2025 na mwase mambie yo Mwanchu muligereri chitire 2025 maiga ichinsa 12 na namono togo tabingi na liri tukuliyo chake ikiti chirimo iliyo tobeto kumanya asenchira yo bwikana nukelikegendrete na namono iliyo nyarakoba naye gokoba asobwa mona kumanyanga nkikira asobwa ikobwense kolende asechinse chabono mambintagete asobwa ngomono to nyarakoba
tuguchaka kurarigereria ari agendete gukorekana ase chinsemo afuna basaki baito banyara kwa baba ko yikigaiga mwanchu murigereria ntagete turaitira igendo gikurukwa amagia semambia bono ili tunyara kwa batokoranga ningi kilikeroro ntagete turachaka ase tokobatu kumenya ili unyara kwa bako kugenda busil inyorenga litukuri goro nigori arengerio guchingira ili baba na baito au bakurukunga ba mama abandi bagote bakurende litaligia likigusina baba na mujumbe wense muye bunge ya Nyaribari Church umuske uyo kurigie kirugo na sabiro kwabiro uyo kurigie kirugo kyo bujumbe kurwa sensemo ya Nyaribari Church selieta umuske Okengo Nyambane nige soketie na kurwa ujumbe yo koganelia amaya ababa bonsi anamona kurwa chinseme icho cha Nyaribari Church ni go akwa netenkwana yayo mwanchu muligire ntagete turayegwa ile tunyara ko batoko genda busyo nande ritukoria rero uno Okengo Nyambane na beire ginko akerambu ya mono our mothers aso kobana intu aso gotokinia aso gotoira chiskuru kuba akerambu ya mono esengencho ritukoria rero nerino. We are celebrating you, we are proud of you. Ntoba anchete kiandage ikomi nande abangina bonsi pi Banyaribari ito ya chache nande bonsi pikisi county engima gusi engima. Happy Mother's Day. We love you, we really pray for you. Nande ntoma etenga Nyasaye nabarae nande nabe na inu chinga kichonsi mbuyamono uno Okengo Nyambane. I send you Happy Mother's Day message. Chinga kichonsi Nyasaye abe na inu mbuyamono. Na ya yukurigia kirugo kyobo jumbe kurwa asenseme ya Nyaribari Church na nemono ndibwensi mungina ulio tabete gakonyora ujumbe yokomate Happy Mother's Day na ndenonye chinga kichiaitire ngotenga Happy Mother's Day ritko liarero ya Jumatatu genda busyo amate mukuru ase ekenyerokia nyangeni yugutuka se ward ya Birongo sese moye bunge ya sese county ya Kisii na nemone sese me bunge ya Nyaribari Church nigo bono yesogetie na kumwiraniria mbuya mono muske Joel Okengo Nyambane aso kobasira komwenia omwanchobo uyu asilieta okuru Justin Nyang'au uyu wate myaka 49 se litukuri Juma mwancho muligiri nigo babete bakoya kwana litukelio kera banyartkoba bakororanga banyoro bokonyi bokoye mwancho Matemo kurwase kenyerukia nyangeni wodi ya Bironge mungi ya Nyaribari Church county ya Kisii nigo bone yasokire na kumwira ndembe moskejo ya Okengo Nyambane aso wesoke na kubasira komwenyo mwanchobo asireta Justin Nyang'au myaka 49 uyu enweli tukuri Juma maiga yokurwara astegekege na kubatika asime chande menge bao kwana litukuri rero bakora no murugyo nyagusira Divina Moraha nigo boigo bamwakire mbya Okengo Nyambane uyu wetera bwatani baye litukuri rero anyara kwabaga gwakane fisi yo mwanobo Elizabeth Nyaera uyu regrade ge komi asenge nchubore mirabora asumuchuyo na boigo babwato mwano Ndore University mugako ni garwarite ekara lingi kuruye gasi stroke ya mwagete kera ya mwagete kuruga bwa kagenda gakira akairunya gitari wana bachieta agasira njabano mwesime bachori Okengo mbya mono asuga cha kongiriro mwana school ikinja na kinsa betiyo kana na kwiri ngambe yamana asuga cha sekenyorukia nyangeni uyu no mwana one osirete okugunyang'au asenkeye obakongu mbororo umwana wande school Elizabeth Nyaera ege Okengo tokonye amatukari mutwe kwegura yatu agatebira umwana mkwamukore ibintu ebia umwana konya amatukari mutu umwana yo minto rara gatiga abana bake batakito gukonya umwana uyo igokuru kwa Elizabeth Nyaera kanyoro mwirira admission lakini renda gakurwara tanyara komukonya mbia mono mwishimi wa Joel Okengo Nyambane asokoleta okoboka se familia ye asinkwana yabo nige amatiyo ya motogiri Okengo aso gwikirania ya yekubwekaniwa na bari batari gwikirania chira chabo na kumugania gendre gosire ya matiyo ne chinde chibwatokwane bunokwo mwesimiga mbia mono aso gocha gotokonya baroro bago to promise ngo konya bari lakini mbari gocha baikirania uneta keire
ese kenyoro tokorigere buya mbara orobare ji university okonyete na indundu bwato yo moitore garo university tukagerete ngocha kururo gokonya oku eso yo grade 10 dawote bambia mono mwana uyu itoga arwara una arwara wano osirire wano buna asirire otigire ebinto ebingi none nyumba ari kwagachatanya ikiranete abana konyora buna arwarire omwana ga akakonyotara kore school fees igombi yamano mwetimi gwa ukengo nyambane sogo toretera okonya gaiga abange eo bakoruchira buna bakoru mbari gochimba ikirani gakyo mwatimiwa ekegena gakono gwakorire goikirani ma kwa mokoreire shopping kwa mokoreire pisi igotogo getoko na igo mwatimiwa genderera no moyo yo iga abantu banyang'ini kenga twese twabeire magaya iceng'enche twarorire gokonya kwao na maiso nigo bono barireira gocha komosira sigangaya yo kuburekero gokyo bochumbi mebunge yo anyari bari chacho bochorio bonene bumwaka gocha elio kengo biyamo na sagongo nyoro mwana kurusiko nando gendere butambe na kuni ngambi yamo na ndi biyamo na nande mega tore mega ya turi chikurango nyorore 2027 bunego ika abantu banyang'ini nonkore ngie barasigwa ke proc gocheso bonsi pi no bakobeke kure sore na gakina inu kumwigure igo mwaroriro ebikora biaye igo mugamumanyi gente kia sekenyiro gitu ntugwanjete buya mono chikuranto koe amayane pia bamatu baito bara mbagwanjete mono sana abana bake aso mwana onyo usirete na bwata abana batatu mwana oyo monari ikirasi ya PP2 ngondo nari university noyo nari giriti 10 tukonye asa matukari mutwa tuwanjite nandi tuwanjite mono Kuripotiria Ensoko TV kurase kinyore kiga kia nyang'eni mebunge nyaribari chache county ya Kisii Chempethuel Machin Nchumuligiri no mulikito Bethel Machin kurase kinyore kia nyang'eni togende bosio umugavana bwe county ya Nyamira musika musnyalibo nere nigaikira nta senka ya umweshimiwa wanando yoro moseneta bwe county ya Kisii Richard Mumwemonyo ngana namona kanyara kabaga gwikira nabarayibe kyombe kya UPA asabetega kurwa chinkwana cyogo tebanga bana siasa barabe bagwikirana asomoye gabwoko mwenyo mungino yu asilieta Tresia omoke pabe komorembe lituko lya matango mwancho mulili tiga tuigu chinkwana cyo mugavana bwe county ya Nyamira Pero tuacha abantu ko Nyamira abuna tangana go chamne governor ende nacha ne group ya kabere ya UPA party ya John ko Nyamira na abandi ko Kisii goja ko apore Moisangione Richard Momoima Onyonga Momoima tuachete kerasi tukerimo so akaro monto karukia nyoro bakongo ikote nenera amore tere no nyenero ngorianyu na iyatoreta monto ya moto wenda kotwara ebirengerie bimo lakini no manyete na no mochi abana mbana otwara ebirengerie bimo lakini amari bweri tuko ndo isaransamo na nturo ebirengerie amo lakini kike bwenda kawa lakini yansire korekana na ndenkebe kani mo llegó Friday tinkagere tino tware burburu iki abantu barachona abantu abangaini na abantu abanana bamaite the limits ande karamo ja matanga na inu mwasika banyeno muchi agiye itogwa bori ebasika banyeno muchi abakwereire ekanyo kakwe nabo gotwara mayanda na ndonyora abantu aja gukora osodie compound is wrong akaramora moko butorwa kakenana igo obo mobo mauzi mbori ne ojibo onde bwenzi ora agenda agenza mobo mauzi oine er mobiso itona momo
And thank you. You have shown the respect for my mother that I have no words to express. I can't quantify what Kenyans have done. My mother was a very simple lady. You see where she stays? Thank you so much. Tumurigiriri n'umugavana bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyalibo totigarita se county yu ya Nyamira litukurigoro uyo kulige kirugo bose umusenata bwe county ibono nere tumukwana okurukwanga Mheshimiwa Okongo Mugeni litukurigoro nere kirali ko bagago sasima ase kelisia kemugia Katholiki ni igaro rekanete ko momochi umugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyalibo asikelia teta bwenete ko mwalibaga yo gwikirania aliago kora ase senate nabo igasatebire kirenga kyo kuikirania emirobeli ye county nkelinga chibesi chikorwa ase senate cyanyara ko bakigotumeka asenchira iyo boikiranu nigabete gakorekana kumutukulia na koranga ningikelia emirobeli ya magendegende te gokorekana ase county ya Nyamira teatrigwa oroboti uru asenchira yobikiranu Chumurigiriri uino mo senator bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Okongo Mugeni togenda busyo amate ya mukuru w'Kenyoro kya Musocho eyego tokase sub location ya Sirate ime ya Manga county ya Nyamira nigo bono nero yairire gitambukiro kyo kumukana umuswati barete tasinka yabo eliagenderelie egesaku asikeli bagoteba buna taliko nyara emirobeli yenka eyo zipore nyangwezo waro nigagoteba nere nigabeira se amateyo asigika kemya kebere nimitinye 5 gento boigo akobulia onye bakomoselia banyarika bakomwakana ase okumusalia chinga kichiai chokogenderelia kwaba asenseme yumulikitu Vincent Munda nigabwa toroboti oruo rwenyomo ya salekire na nigakonyara kwabaga gotoa chinsemo ibera sobwagale urumune chibande cyabasimege tucyanywari teye burugire nono mu burugo mutangani muchibu nachetelie eraundi ya kabere andagachike meeting yibona bachete abagacha nabagambi baje batatu ngachikumuri anga ntakonyara kuburuge seriogi
njukugani kwani bono babanserire bono tiga banteine kibanduseti seito bakande bamukorere bitinde bakagera bakagatiga none migondo gukora egasi abantu mwanjirane mwezi Nomochando ororekanira senka ya amatenya gusira mabeya ong'ondi eyuere imeye kenyoro kia Mosocho egotoka Nyamboge location ya North Kitutu sub county ya Mange county ya Nyamira ang'igeka kiemia kebere nemetinye tano enkeye nigo baisaransete na korengereria buna barigi omusubati eliabe mukamu murobo omamura obwato omochando bwa bongo omusubati boigo okogenderia amate yaye na boigo kobasira asobokoreri ao imeye nka yabo nyasenge nchonga mama urwarire bono konyorende to mumuro oyo na gikiagire toire getambokero giokocha gusaba omusubati oyo agende atakonye umusigo ye ekogera no ritoete ekogera tingocha korubona ari rogoro kaang'iche ndugero omong'ina musiberi chianga egetambo kereke nekemo kiabo asekeria kegokonya enka y'omogusii korwa bakoro goika chinga kibanyorero yoko basenka amarago y'omogusii naro mengo nyancha nkoro mwanya getinga heritage orusagia rwa bomwagamo omonto oyo obwate oboremo buno ing'ora anyara obore egasi yaye gokora omanya korwa orende omorigeria omonto orache ko omoremereri omonto orio omusubati orio ocha nere omwasesi omorigereria omorore ekene omonto nare morete lakini namwanchire bunare chiombe nkwakanu chiare chiombe nere egento kekorokwa ng'a ecertificate engiya gose ekemanyereri ekiya gekoroki ng'a omonto onyomirwe chiasabu bono erere ikobarusobe ase arwete yakobaruga abu igo ekero chiombe chiakanirwe chiamate chibere nkobeka chiarenge agreement ororo agreement bare kobeka sobo moiseke yo bare korugo bokuma wisobo omumura boroki ng'a bono abanto abono twanchiranire twasangire endagera ya mateye ekagwa senka ya Samson waro kurwe kenyoro kyogango kirwanda ase omusubati okorwa Zipora Nyangweso ng'ina abana batatu njase nare ngokora egasi ekamati ya makobiara nero yansigane togocha omuji oyo ebanta Zipora ekamati yane nebwate omomura are iga iga omomura oyo are disciple togacha ni ekamati ni yanti eyo bono tokarora rende omochi nkarora omomura oyo nkancherana yamateye egatwara omoroberio bwokomwarigania Zipora ase enka yabo ase ekenyoro kia Mosocho ensoko TV nigekoenekia buna konyora mbara mwagachera enka yaye gose enyomba yaye korende bakamwarigania ase enyomba ya momura omwabo omogakoye oyo ore ase ekebarua kia isiko naigwete ng'a omusubati otokire tokagenda tokamuia ekogera abaigwanete moibori na kamati yaye ngenda tokamuia karo twamuoyeti ntwatebete ng'aingi twachi komuoyeri togatebi tata omwabo omonto tokomoirera naki akororekana igo naganetie omonto oramokonye kendagera komosiberi chianga na binto binde bono rende omusa oyo omwabo aganchera nagatoa omusubati oyo nyuma ataracha nachete akamorora agateba omwanchire naende nkamotebia emigondo nere eye omong'ina noere oyo agantebia nabirori omogondo bwokorema ibi bono namorateti embongo ya mama erire ore goeta bwogechi bwong'ondi ebinto ebi naye okorema orendere abanto aba babere amo na abana bao bachire batatu amo naye eamateye nabo yachagete buya orende buna bokonyagokia rire rigachaga koenga koreng'ana ne amate yenkeye Zipora agachaga koba omosigo omorito ase bare buna kamati yaye agoteba bono nabeire nkona gokocha narigereri Zipora twagamba ebina natebi Zipora gaki ngoetani ore pi ngomosoro namuteya no mwana ominto nyitingo tino mukamuro ominto aya no mwana ominto igonte getokorega iga nayo obogima bakobera obwororo omenye ontebi kamate na igure twagenda naenda akona nachana iguna nderia amokira naende nacha muna chintunde echo motureti akwana agantebi ng'aya nche narosire kobera nkana amariogi namoreste mama ning'o mama ekera koeresa egento nabakoeresa egento getari kento kia koeresa na sauti lakini kwanyora okeresire ne sauti bono nkaramoeresa bo mapema agachia akaombia mang'ana ayo bono mama muna komobori ng'ayo okoru ng'ainkoru omoirani buna akomoirani orio kinie temba eamateye yabeire gekogania kogayana kerentunde nomotureti Monyanki goika ng'anaya akaba matindi na koyareria omogambi omoke bwe sublocation ya Nyambogo oyo nere obeire kagochika ebikaro gose chibarasa gwetania mararimo erio gotema korigereria eng'ana eye ase ebikaro ebio babere bakobanga ng'ina bia Zipora obeire atari goikerana bionsi atige ebirogo bibangire ng'ana ni nyamanyete nachete iga
ngagambira undi entang'ani tekero twagamba omorembo ogachiugacha naende raundi ya kabere naende igatuka sport otwarire amagosa naende bakandangire ekamati ya sport igacha na tata omwe aba sport agacha tukakwana na sport kulingana na amakosa ayo abwate tugakwana nere naende omorembo ogakora ki ugacha sport akaira na gokora egasi yaye buya baigwanaine namobori sport nakirera anteina yayo omorembe nokorete ki norororo eraundi ya gatatu nero naende bang'akerete esimi omong'ina agacha ekanisa are gochi konya omong'ina ochire omosomo turete ito omonene omotebiri munyangita ngambeti aye bono nchuchi kongambera bwana lakini anje egesi ekiya konya namwakeire esimi nchu togende onyiwere omochando ore maatari mong'ina akarwaya amang'ana aya bono ekero yachi goika ase spora mong'ina agachigorwa akaba omorero kero spora achi gokwana akamana goteba buna egesagana keri tintageti okwana egambi ntoki ebiokweresa bona abanyakenyoro bagoteba tikitutu na irete gitambukiro na korangeria amateye bachigokwanirana ase obisi chiaye egento boigo andake kiatigeire kenyoro amabori buna eng'ana eye konyoratera arwa ase abagambi abake amo na ekenyoro tochigochang'anya chinyomba echi siekire nde bwensi iyo gacha tukabanga ebirogo tochieti korora onde mogambi agacha agakwana na community naende agachika entunda yende ya kabere riori no barenga bakaigu no omogambi ararie naende omogambi agatoma abanto bekenyoro bacha kuoyia omong'ina rende abarenge ase inkaga chieti gocha bono korwa abwo omogambi rende agapostpone bono mpaka bono iga aro ngacha ngakerwa esimi na omochief omochief nantagete roche na efamily engima egento kiang'oboetie naende robe ekina gochia ase omogambi naende naki ekonyarekana ngwakerwa esimi korwa roche bono ase omochief nantirimbo efamily eye inki gekogera gochiari roche gotogochia ase esimi orore na inki kero togambe naki ebinto ebi monetana gocha ground gakorangeria abatugere gochiroche gotogochia ase esini ere orore na inki kero witness procedure no torega iga ekenyoro ntobwateti ng'aki ekina gekorukorwa ase omogambi omoke ekegenda ase omogambi omonene goika torachaka korwa ase omogambi omoke nero okebwate abantu beti beke binyoro ebionsi yani nabo barenga abari boga seniors bagategerera tugakora ebarasa egere ripoti erikwe koyarai chiefs office ekiagera atise batenga chief agarangeria nchio chia eyin contradiction egosaria ebigambo eflow ye case bali koenda ekiagera chief akonya information wa mutesi assistant chief onyora information wa musema tureti omotureti onyora korwase nyumba 10 and community policing eriane gosara misi rima mbia chitariki 5 omutinyo 5 omwaka oyoiga zipora nigagosokwa kuru nyomba no manyene nyomba asekiria amateye goteba baisanikire koba nere asenkeye omumuro minto kabere yongete nyomba sinkorara ocha saa 11:45 ontura na muigororo so nyomba so room yae antebie nyomba yane ntete gosieka sokie ebinto bire bia guchiga asokie ebinto kuru nyomba okura biarenge sitting room era na gochi bedroom ombori ingendo kia gitikarite maiga nasiekire nege koreke giatigire sipora kare ne mechando mono gasinyire kia gokora asenka ya moretete na kumwarigania no mogoko monene liberera rirasenkeye nigoria kinire no nyamang'ana ya abeire ka okwanirwa n'abanyakenyoro etureti amo n'abagambi babo mami ngento bakuna na sipora no gutakoregas na komotigera abana ba muchanda na gocha chinsa chierete butuko mochibwo omonto nero korore giagokora egekogera ntu twamotebirie kene paka twesabire muna nche nesabire lakini ebinto ebira bie bare gokorana no monyene oyo moete chinga kikoru Jumatatu bakwane na kibagokora sipora gakira kiri
bono nsipora no mwenye ne nyumba ama mochayo bagoteba nigo sipora agokana tabwati mutwe gosemagega niga kwerera obeire gakomera aria marura senkeye ase batari komosika nabo igo bakomochecheria mono bono mong'ina agotebia abantu ati ngocha botuko saa 2 twangotorisha n'abasibati bande babiri erikioyo agacha agantebia egesaga niko tobwati shiaga iga nore abana ochete nabaro bamete chinderwa omobere omogima yaikeire mama ong'anyiri omogaka koruga gochi moino omong'anyiri kwansa ritang'ani chianga oirire mwaya chianga nenegete ngosibia omogaka one mama akachianura akarusia amache magachianekera kingocha ngachoa gochisibi mama agasoa kondama ngogotigerera ndo omochi oyo nkoeng'enta nde ngasinyuria ende mochandoki ngenda ngeresa abatureti igo abatureti kera bagocha bakomweresa ayatebetia abatureti nkoeng'enta ndo omokungu oyo atigare momochangere chibesa chierongori momwarendera abana omong'ina obo nabwate omogaka oyo one moino oikeire bono agoteba inamoitete omomura oyo akarwara akenda akamogacha moino abanyakenyoro ba mosocho nigo bemurunganirie getambokero eamate yemokeire sipora kiokomoseria ase egekeke gionsi abeire nabwo abwase bagoteba eamate yamoretete nere bwatama mocho nakorage ebiara bororo buna mbari kobwatia omochoko bwokogayana eng'ana babwate omong'ina oyo nomosubati oyo okoru bwoye omenyire egaiga ere egarwanseti bwoye gose arotiringete igaonetie mosubati ona aichaga agitore morandi are gaiga mosubati oyo twamurangeri orangeri injoro seria abageni endagera gagocha gaiga naragi bako nagotea ng'aki igare korunyu igare gocha nyumba botuko nande na igare gocha oroseria abageni endagera bana mang'ana onsi pio moise koria kwana bunaro twambeti bwoye naragocha korenta gaiga igara yobori monsi pin intore no bororo igonyi weto obororo nande igonyi weto obororo ncherate yo ora agende sei no bani ga kwasareri gwa maisha au koru emiaka ebere korbani ga mnanche ntabi ng'aira na mino iongo sinywa asengo chigosa asita yo gosoa tiga batigo mosubati obande nona abantu bekenyoro baroje omosothi gokorare gasi abamokorere bitine bakagera bakagatiga none migondo gokore gasi nando bore monyero bone bamwakana chimilioni 3 totegeto onye bakomoseri abantu mwanjirane mwezi nando omwana oyo nyantebi ng'ango ocharega abare kona komobisa bamoeteria rio etatombora ndiga bamwamboki nande bamoiranerio onyaicha ntebi kiagera omong'ina oyo emiaka naberire 45 tare korema omwana oyo gachete arweteka are koruka oichorema akabusura wabari akarema chibando akamanya kobiokia asaga akarema ebinyambi agatichororia ekera atichororia ebinyambi bono omogondo ororekanire bana bamokoreire ebitina ng'aki omonto oraenda mogondo korema ekero okona gokani gung'aigwa ntunto kanti ng'amba moserio stagenda afortright journals nkweigwe na state about the duration yabeira ara irung'orangwe tumi ekero batumite abasigani bakarenta omwana oyo naende ise omanyire ng'ina taiyo ise namete n'omwana oyo ochire bwoye naende bono bamanya korwa bamoseria agende sobo nkiga karororo intu totagete abanyakenyoro omwana oyo ateru bwoye abere ororo arende omomura oyo acherete tarigo bakomoseria omenyire emiaka ebere ase omwana oyo arikire are korendera abana baye naende bono ng'ai akorera ochisoba achikobera nabo ebi nabikogamba obo abanyakenyoro bagokogamba gwaikaransa intu totagete omwana oyo aterwa oboremo bwaye obworo obu bwaye tobororere ororo naintu tomobori nkiga ekogera otari korema oboremo boire orendera abana bago muna bamorentete omwana oyo aikaranse naki abanyakenyoro amang'ana aya goika ase emesa ya ebiombe biri bikorigereria obwene bwa kera omonto nigo nabo bo barure ekerengerero kiabo aba nabo obisakure ekiombe keria kierigana Human Rights Watchdog imeye county ya Nyamira amarieta ane onkoroku John Botsire oginga bono ntukogani gwaitu n'abantu ba human rights batokorwanera omwana bwa mwanya bantu muswati oyo gagwakana gochakera omwaka oria asoete bwa amuchi oyo igoto odimandi abantu benkeibe bange bakana omuswati oyo ebinto byaye erairane soba aseise amenya ororo ntobwati ayande goetanigo nainche Bernard Nyandiko Nyanumba naintu bine office igo twarenge goteba ng'a omusubati oyo okoreirwe echeche embe ase engencho omwana bomanya nakorusi gusobo omenya omochi bwa omonto emiaka 3 emegima
amanye kwimukirwe mambia ya abana babekirwe skuru baenderete gosoma babeire disturbed bono bana ng'a nande go batakeire kurigeri kunande skuru ende ng'ao nechi nechinga kichinkongu ne tamu ya kabera abana baendete kwiyarigania singencho gokora matemwe gotware gosaba ng'a moto join tokore ringanerie asobo yana asobo anjani banyasaye omusubati oyo atwara omorembe abantu bali baikaranse bairane barengereri buya omwana oyo bande atwara omorembe nagoetania ayo otware kugani bamwakane egera agenderende onye nemirimo bamorente tachokora amang'ana aya abwatiranĩtie amateye no arasomo DCC bwe sub-county ya Manga abwasachikire gocha kurigĩrĩria ng'ana eye ase egeka kiechiki ibere chire mutwe eke tigakebe buna nekengere kigotonyoria buna ensemo ya kana yeri chikorito rio mwaka bwechirwe 2010 gose Bill of Rights no iramo na intwe ekegani keri bankorere torochi banserire emyaka ebangwesteri gaiga isi narenga ngokora naringe gasiana ngokori omusara kero mutinyi narindete abana bane bono barobeka ekegani keri na bakorete isi bandu siti naringe gasi barobiti abankorere ekegani eki nende bang'irani ne emyaka ena westeri soba gaiga nero banyembarire ng'ende seitontimoke kwaju bamwire gonseri ekero sipora agendete gotegerera asenka yabo boiborwa emate ya murusiti abo na kumuira ase ekenyoro kia mosocho nigegendete gotochanse boikeranu na goteba buna bakoreire abo Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira Njem Vincent Monda Mwanchumurigili numurikeito Vincent Monda kwegura n'umugano ubwate chinsemo ibere kera nsemo ya kwanire na namonegento nararire urikeita kolire ngili yoteba ng'ekengere kyokurigereria bwene bulibwa kiro monta bwene teko baga gutwara seli chikoliense ya Kenya anamono bagoteba sebira mebi na mangaroro tigatogende busio mwanchumurigili no robotiri turwo mwelio no ndolire bwato monogeli bwebunge moske Moses Masika Wetangula oyu nere litukoli goro akeralenga se chinsemo chia bwebuye imeye kaunti ya Bungoma amomochetio murayo mukuru bwense Uhuru Kenyatta asekelia tebetenga ni gobona kare kororekana wasona ne serikali ya Kenya kwanza na kutaya umurembe kerego kurwa obokoreri bwae gochia asaba Kenya mwanchumurigiriri ni garorekanete komotebia tige wesona ni siasa tigorobotiru rumuske Moses Masika Wetangula. Nyinyi mnajua kwa miaka 10 huyu rais wetu mstaafu mwenye anazungumza maneno mengi sasa, na mimi nimemshauri na nazidi kumshauri ndugu yangu Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye alinipata mimi bunge, tumefanya kazi na yeye, tulikuwa kwa cabinet ya Kibaki na yeye. Wewe ndugu yangu Rais Uhuru, vile ulifanya kazi bila kusumbuliwa na mzee Kibaki na mzee Moi, usimsumbue Rais Ruto. Umestaafu, wewe kuwa mtu wa kushauri, sio wa kunungunika. Kuwa mtu wa kushauri, mtu ya kusaidia nchi. Because when a country goes astray, we count on our senior leaders, including you, Uhuru Kenyatta, as a retired president, to call the country to order. How will you call the country to order if you are visibly biased, permanently complaining, calling people names, and saying things that are not understandable by any reasonable person? Hizi ndizo vitu tunakuambia kwa heshima. You are our president. We give you the respect of a retired president. And respect begets respect. Jiheshimu, uheshimiwe. Sasa mambo ya siasa, nimekuwa ordinary MP, nikakuwa assistant minister, nikakuwa minister, nikakuwa senator wenu, sasa niko speaker number 3 in Kenya. Kweli nitakuwa wazimu kiasi gani kurudi nyuma kubishana kwa mambo madogo madogo? Si lazima tuangalie mbele. Na hiyo kuangalia mbele si yangu, ni yetu sisi zote. Lazima tutembee pamoja. And I promise not to let you down. I promise to work for you. I promise to do everything to improve our lot. We are partners with UDA. We are partners in Kenya Kwanza. We are partners in broad-based na ODM. Mzee Raila tulibishana na yeye, tukasukuma kurudumu.
Ona matokeo, akasema watu yangu tuende kwa serikali. Mwancho muligiriri gwikira bua senkwane iyo monogeri bwe bunge Moses Masika Wetangula no tugwikira mweri bwa maya semambia bono yabirense yamo semambia bono ekera togote binga umurubiri n'ensoko bwakire na mange tubwate egati ya bono tutete chikoba togoso asense mo ikigazeti kurinde murandi yomo na arwe tamara boma tamara banabwate libaga linene sana segese kugeito twarore abantu bakominyoki gwekera bataraya ruta kurinde bono tete ndora maraba babu wina etwe n'umurandi yomo segotebekana nga uyo uri kurunga Ogola General Golo uliosiriti wimabwaya n'umurandi inamo etamara bayo chinga kichi motaya ire iliora igunga ninki amatebe tiri tukilirigo. Give me soil. And the Lord told me why Uhuru Park. The Lord said Uhuru Park is significant both spiritually and politically. Come. Some ignorant Christians will say, that is witchcraft. Read Jeremiah 22:29. Oh, apps. I want him to have his mic so that he can confess to it and talk to it. Everything has intelligence to hear. What I am telling him to do is what I told General Gola to do, but he forgot to do. Jeremiah 22:29. God commands us to prophesy to the earth, to talk to the soil. Oh earth, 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 hear the word of the Lord. Oh earth, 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 hear the word of the Lord. I rule over you. I rule over you. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV Kochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere ko chiakwenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliyo korigia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo komanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri Bwensoko TV ntabe to koletera amangana magia bunane to gwateka korwa gaiga miyo bagatagati bomochi o Nairobi igoika igabo sore nchenkoro kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV Oboroso Bumugusi Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Mugusi omwancho murigereri niga ruete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monese yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane
ni Innocent Onyango. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngitaseni gye Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi tukubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje ni Nsoko TV. Oboroso bumugusi. Nchumulili chitri chitake kumi maiga yense ya moya bono mambia
itukomaetererie tichirimo na ndanda mono togochake ikesema mbia bono ntete turagenda asensemelio kurigereria riare ase chigazeti esema mbia bono na nemo nilitunyara kabato kumenya sobikire no sokobogo kwanego mbwate chigazeti bere ni mbwate gazeti ya The Standard na Daily Nation Daily Nation nere na The Standard nere esema mbia bono stochikobato kurigereria ariare ase chigazeti esema mbia bono mwancho murigereria teatura arigereria amangana amamwa ari ase chigazeti chito chakende gazeti ya The Daily Nation ase kwananga no koroke chinguru chine na mono shof mighty mwancho murigereria na mono aspa kabago kwanera ogocha kumuraibwense ya France ya sense ya Kenya Emmanuel Macron na boigo mwancho murigereria muraibwense Dr. William Ruto kumwarigani murayoyo bwense ya France ime yense ya Kenya tokogenda se gazeti ya The Standard esema mbia bono niko bakari ko bago kwanere gento ngo fuel levy trap mwancho murigereria batabanga nige kwamba koreka na nga enengo ya mabutanande nigo ya mentirwe na anamona asfakare ko batabanga levy igo sebange yu kare ko bage kurusi wa samafta yu mwancho murigereria niye ko nyara ko bage ko koragento giliyo tebe kananga go kinia obororogo chia asomo Kenya tokogenda ase gazeti ya Taifa Leo asema mbia bono nige kwananga chagwa angalia UDA Olkalau mwancho mulina boko ligererio manyanga ningi kilikebete ase chinsebo chiricho Olkalau ase byama byale ko babigo kolento igurungo bocholi bwa mashinani kema kia UDA kia korali tukolia lengelia ijuma asomurwanelio bonera nya tukaba konyorobo buya sanyorite gwetani chikura chiribu isato na boigo kia magia DCP ga korobo choli bwaye woko ligyo chikobaga ko bugolie bendera ya bukurwane kirugi kigensemo ye bunge eyu ya Olkalau na boigo nigo ba nyorete umurwanelio banyorite gwetani chikura chiribu 12 igone gento bako babago kwana bagotaga chagwa angalia UDA Olkalau bwesomera na kumanyanga ngaki yarengase chinseme cyo Olkalau tokanda busi mwancho murigeria se gazeti ya The People Daily ngo kwana bale state agencies near collapse as losses soar into billions mwancho muri bateba mashirika ya serikali bono niga kwamba karorekana kale korosia kiliyo kurukunga loss gose asare kale kobage konekigwa se sector yu ababegete ga samaiso ekyombegia Kenya Revenue Authority ningero chega iga nindoche ekyombegia ketenete chinsana nabo igo mwancho murigeria nindoche kyombekia NYS National Oil nindoche lishirika ya Kenya Wildlife mwancho murigeria na yanda mange nabo igenya gitalia nene ya Kenyatta National Hospital na alibako babago kwanera ase gazeti iyo nabo gwesomera na koranga ningi kelikia beire samashirika yitokogenda busyo ase gazeti ya The Star asema mbia bono nigo bata France and Africa chart new course in Nairobi Summit bonense ya Faransa nabo igo mwancho muri orogongo rwa Africa nigo bachakire nchirenya goyo koligia ngakibachiko bakobeka okubwatirana mwancho muri batabanga bono iga litukolia rero samagacha ya KICC rabe chimita angechimisa tokurwa iga sigeta sengeto ebikale chiko babigo korekana spa chiko bakoligerera ngakichinse chiko bachikobwatirana go kini uchumi nabo igo mwancho muri likobeka chibese chiko akora amagendero ase chinse igo baotabangi ense ya Ufaransa niyo chikoba kikubwatirana n'orogongo rwa Africa asugikirania magendera y'umwancho muri litokurugabu igo tokogenda goika ase gazeti ya Business Daily nerego kwa na delays in closing Safaricom sale gifts treasury 6 billion shillings mwancho muri lyokonyorwo se owe sunga gosogo again tukiliga tebekano go tawo ogutekira ni gwokoniwa we chishare chia Safaricom mwancho muri ni koirere wizara elietenete kegancha giense koros chi billion 10 na isano na mwana bwesomero manyenga ki keganche kyo kiarosi gose wizara ya rosi chi billion 10 na isano na mu kobwatekana nogo konyoru gwokoniwa wachishare che company ya Safaricom mwancho muri ayuna aragati ye chigazeti chinene imeyense ya Kenya asema mbia bono kuri nenta teto chake go chancha burana na gosoma aliale ase chigazeti chesema mbia bono na bekira soko boko kwa gazeti ya The Daily Nation togo kwanera igoro yokoro kichinguru chinene na igaiga togo kwanera muraibwense litukuligorekera betega kumwarigania muraibwense ya Ufaransa okurukunge Emmanuel Macron ase amagacha State House litukuligoro na namono mwancho murigereri nigobono babwate umurobeli uchikoba go ikaransa na kurigereri nga kichinse chikoba chikobwaterana na namono sorogongo rwa Africa asumurobeli urugunga African Forward Summit
mwanchumuri batebanga no koira orugongo rwa Afrika busio mugano yo nigole page ya kabire ya gatatu ne ya kane ya gazeti ya The Daily Nation tigandara soma ase obwikirano bwega bagotebanga bono mwanchumuri gereri kelibakorukanga obo balozi nigo bono bwarorekane mwanchumuri koranga bwanyi korera maunchuri ya maya nagaiga nigo bateba litukolia rero ense ya Kenya rero mwanchumuri gereri nigo chikoba kekobe kwa sa maisoso bwiko bwense anamona sokonyara kobage kobarigani abarayi abanene kurwa aso bwiko bwense segati yabo barabara ibechinse nabo igo umuteneri bw'ekyombe kya United Nations uyo kurunga Secretary General Seliet Antonio Guterres no wale imense ya Kenya mwanchumuri gereri nabo igo abateneri bari bakoligereri mangana yo bonchoreri no bara no baikranste aso mucyo yo Nairobi mwanchumuri gereri asemambia bona abande barayirega asipakale ko bagoteba aso murobiri kurunga France Africa Summit bagotebanga nense ya Bufaransa ekobage kubwatira n'orugongo rwa Africa sokoranga ya nyara kobage kogenda busyo omusangirekano yo mwanchumuri nigo chikobago kubuleta sobwamo chinguru cyabarayi aho bechinse na nemono konyara kobage koleta ogento gikurukunga oburayi bwense ya Bufaransa ime yense ya Kenya na nemono mwanchumuri liga ngo bukwana barenga umurayi bwense William Ruto nigo chikoba gakoba asense meyu nirwanyara koba koligereringa ngakibakonyara koba bakogenda busyo soko bwatirano kumugano yoni gore page ya kabere asbago kwanera igoro yogo cha kwa Macron na boygo gatabara ibabere bago ikagaiga nabo koligera lichibe cha anyara ko bago koranga abarayinga kibagenda to sense ya Kenya igati bali babere bago swaga igo mwancho muligera line gwetania abaraye 50 bali batenete chinse cyabo nabo igo bali bakorukunga batumirwe bachikoba bakoikirania okora kwa barayi bari batanyara ko bagoikirana igatiye chinse kiri cyanyara ko bakigotuma abateneri babo nabo igabarayi bensi banyara ko bagoikirana nense ya France buna nagotebe Emmanuel Macron no aregaiga nabo igo mwanchu muligo kwana bare igoro yo murayi bwense ya Senegal, Comoros, Cote d'Ivoire nabo igo ense ya Gabon, Chad, Djibouti ne chonsi ne chinse kiri kigotebe kana kwana umuntu bwege France negatiye kiri cyanyara ko bakigoikirana se ense ya Botswana, Eswatini, Namibia, Nigeria, Sierra Leone, Lesotho, Zambia na Liberia na cyo kigatiye chinse kiri cyabere kigotuma abateneri babo no mu cyo Nairobi ritukoliyara mwancho muri ligo bwate kishuguli kinyinge na mono asinagotebiri sembambia bono mwancho muri linto kikoba tokoligeri tororenga nkikili orogongo rwa Afrika barayabara bago kwana na koranga ninkikili kegendete tobasa gusukare bwe somera page ya katatu nero ne bwato mugano yas bagoteba ngabono mwancho muri ense ya Faransa na mono bali bakurukwa abawekezaji bwo bali bwateni bo yaba batete kobeka so bonchoreri ni bate ababatete ko soma na kororanga ki echiro yorugongo rwa Afrika ko bagaya kole mirimo yabo mwancho muri ligati abali babete bagokwana no muteneri bw'ekyombe kemoge korukwanga gekurunga kweti kuri mwancho muri gali akurunga Business France CEO nigo mwancho muri gali ni garo muteneri go sebwe byasara asense ya France aselietonga Louis makurete na nene litukuliga ronere nabetega gukwana na gotebanga kibago babago soma na korra orogongo rwa Afrika rwanyara ko barokogenda kurendo mwancho muri gereri ekerayu agendera tebyombe biri bikoigero boyena bwa mwanya bantu nigo byarorekanire na biro bigotebanga omurubiri obwo gutwara kilige korukungo African Lay Forward Summit yekoba yekora uno murayibwense Dr. William Ruto nabo igo murayibwense ya Faransa bagerorekane bakogenda mamincha na gokana na goteba nenchire ya moyense ya Kenya ngendete kurubo sibule bwa yebunense anamono gochiase chinse chesi kokonyara ko bachigo sonana na koranga chenyare ko bachiko enyorera oboito bonge kurwa asorogongo rwense ya Kenya sense ya Kenya ekwamba kororekana kwana na chinguru chia cyo wetena asenchira bwikeno gwesomero lebyombe byonga kibiko bigokwanira tiganda kwa no mungwana yo mugurunga Mr. Demas Kiprono igagoteba iga chinse nyinge asorogongo rwa Afrika nigo chikwamba kororekana ngachia bicira sobokiriru negati yabo nigo ekwamba kororekana nabasai ubararire bakorokia ngakibakora wa asenchira etabwenere tyo mwanchu muri bwe somere na koranga nkikilikoba bagokwana umugano yu naboigo no olese gazeti ya The Standard ngeta sobwango nere sibabete bagokwana umwanchu muri linga ngakyomurubiriyo yu obeire bakororekana
gukorokwa ngano muroberio okunyara kobago kwanana chinguru cyoburayi go cia asense ya Ufaransa na namono mwancho murigiriri batebo muroberio yo anigo kabeire ase chinse jiri chiko bachikubwatanirwa n'umuntu bwege Faransa kurenda bono nigo chire ase omucyo yo o Nairobi na namono mwancho muri bateba ngane ase nchirendenya yo kunyara kobahe kwanana obuteneri bwense na namono bwo somera na koranga kebyombe bina biro bikonyara kubigo kwana na namona egento keliba tebanga nigo batebire umuroberio yo nigo kura orogongo rwa Afrika obomoyo bwaye bwo kwegendereria asensemeli uchumi mugano yo ase gazeti ya The Standard nigole ase page ya 5 mwancho murigeria ase page ya 5 ya gazeti ya The Daily Nation go kwana barenga umutimo sachu mutenengu imeyorogongo rwa Afrika asilieta Dangote Aliko nigo nandagendete gotebanga nagendete kurigeria ense ya Kenya iliachikobaga kwagacha Wanda kyogosibya amaguta asorogongo ruriri wa Mombasa nene mono nigabateba nigagendete ko bagakurigirira na koranga esenyencho ya enseme ya Mombasa goteba port yeyu erengiya na nene mono askilia goteba nga niga konyara ko bagakoranga libagelio na bakonyara ko bagakwagacha mwanchu burigiri nyure ngumura ibwense asama tukabwa ngo igaeta na agenda sense ya Tanzania na goteba nga bachiko babakwagacha Kiwanda kyokobwatera naso bwamo na gosibya amaguta senseme kinyo ise kuligeriga iga nabo koranga ningi kilikeroro nagaiga segelingo tebanga boni gaga tebanga umupira ni gora samaboko yo muraibwense na kelie umuraibwense arateba na kindabe ngokora oyo gukwana mangana yu no yokurukunga Aliko Dangote bali batamanyeti negati ya abantu bali babwato botenengo mwancho muligeri ku rwasorgongo rwa Afrika nigo omusacho yo ali lientenya kusibatenga ni lientenya na namono ni boyaye nige komokonya gokora chureli nabo igo konyara kwa gakogenderia mirobili yokora ngobekire chibes chiaye ase chi sector gati chi sector chiri abekire chibes chiaye na ase bigwanda bichisimiti na begete chishia chiaye ase bigwanda biri bikonyara kwa bikonekia ase amabutanga kyanyare kwa bagago sibiguna konigwa nabo igo mwanchu muligirili nabwate company chinde chinyinge utaka kumanya umugano waliko Dangote na bugonyara ko bakogosoma kurende aseke wandeke kego chikobage gwa kwanerwa ekakwanere nigataba nigo getagete chi trillion ibere n'ugutainya goika chi trillion ibere n'ugutaisana ibere ye goicha gonyara ko bachiko ikiranirwa ase orogongo kurende gatebire kera kurigereria ense ya Kenya origereria ense ya Tanzania niga kwamba kororange port ya Mombasa nigere ndonge mono na kilia tebirenga asenyencho ebwate obutambe bwaye chinse obokonyara kwaba bokabubuya asechimeli konyara kwaba chigotene na asenseme ibwesomere nakomanya omugano yo asenchira yoboikirano ine gazeti ya The Daily Nation ko idanande kolende tigandara so ase gazeti ya The Standard mugano obo monene asemambia bono buna nagotebi bagoteba iga no makabeso arorekane ko banande umuzigo ucyasaba Kenya na namono bagotebanga fuel levy trap bagotebanga nande tuabekirwe gento kiliye korokwa omotego bwa chibestiri chikoba chigwakanwa buna levy ya maguta aigango kwa nabale igoro ya ekegancha giense buna bono kegendete ko bagego kinia umuzigo monene gucia asaba Kenya asikeli bagotebanga nigo bone kwamba kororekana umuzigo yobisire asegento kiliye korunge levy ibagoteba neyo kwagacha chibara na koranga cyanyara ko bachikubikwa senchere ndonge serikali nige bwato murobelyo bwo chikoranga chibese cyo cyanyara ko bachikubikwa asoboncholeria asibagoteba kira ase chishiringi isano cyo kikoba chikorusigwa ase kiri bagoteba asama guta chishiringi 25 kirabe chikorusigwa ekiranyara ko bachiko kinie keganche kigwikya ebilioni chibilioni 120 na chibese kinigo mwanchu muri kiri akikoba chikomentera nigo na kiri chinde ore serikali yaberege ko bugoli bunama kabeso ilinyara ko bege gwakana abanyakonda nigo bakare ko bagoteba nigo bono mwanchu muri bateba inama kabesa ndako bagakubuligwa kurende bagotumika elietalinga aiga nigo mwanchu muri bagotebanga bono nigo okogosereri kwa rure hochia ase obuteneri bw'ekibara nabo igo chi county elibanyara ko bakoranga banyara ko bakoligelinga kibakonyara ko bakwagacha kibare cyo nakoranga banyara ko bagokine kilige gurukungu muzigo ochia saba Kenya mwanchu muri geli mugano uyu nigo ko bagogo kuonera igoro yaba Kenya nga kibagendete ko bagwetera umuchando bwo kora maguta aberega gukinirwa samagoli nabo igo bali bakonyara ko bagotwara kigali cyabo ebene ya matatu ebene chi pigi nabo igo mwanchu muri
gukwana bare igoro yabakanie ebango bali bakurugusa barusigwa bali tokurusigwa ebango asaba Kenya bateba nigo bano echiko bagegokini umuzigo yumugano yunigole asepeje gatanu nalimo yegazeti ya The Standard na namono nabokonyara ko bakogwe somera na koranga ngakibachi ko babagosoa asaba ko babagokwanira igoro ye oburayi bwa serikali yomuske William Ruto asaba goteba ngabono nigo ikobage kukinia kili bakuruka ogokinya umuzigo gochia saba Kenya na namona asaba ko goteba nga aso okabesa kibese icho goteba nga nigo batagete ko babago kibeka sechiro ili banyora nga chenyara ko bakikoleto boita mwancho muri serikali nigo bono yaraleti gwetera ase wizara y'obosombi litukulia lingili ijuma na goteba nga nigo bono bachiko bakoranga chisiringi sano kurwa se chisiringi 25 chiri chikoba chikurusigwa asa amaguta nigo chikoba chikotumeka soko nyara kwa chikorosike ganche kyumwanchu muri rwateba giye chikoba gekogendese chiro na koranga ki bachikoba bakora kurende kili bagabere bagokwanira nigo bagateba nga inenchire ya muyugo kinie bango na namono kunyara kwa bakurwa umuzigo monne gucia asaba Kenya na namono mwanchu muri lese bakobagokwanira mange ali aberega kwanira gati yabo kukwana barenga kiwizare yunero yabagego ikabosi ubwe committee Senate na ekanyara kwa bage kwereranga ningi kiliyo chikobage okora nabo igo mwanchu muri chibese chibagateba nigo chiabere chigokiniwa asekerengo kiguru nagotebanga ningi kiliyo chikobage koba use kuligeriga igo mwanchu muri bali manchete go soma iguru yechi namba na koranga kichibese bagoteba chikoba chigokiniwa bagoteba is a game of numbers GDP baligerili na bintu bindera bukonyara koba wesomere sepechi ya gatanu nalimo na konyara koba okomanyanga ningi kilikeroro asebo ige seneti go kwana sepechi ya gatanu kabere nigo bono yaberege kurwa ege kurwo bogoserelia gosoko gosereli kwa seneti yaberege kurwo gosereli kwa ngaba Kenya nigo barachikoba bakobetereri gugwetera umuzigo monene bukonyara koba bakoyegwa umuzigo bugwakana amagoli yamaguta abekerengo kiguru na namono bagatebanga ase kubwatekana kiri batebanga onye kiumbe kiligetenete na kuligiriringa amangana yamaguta ngakiako bagago ikirani gonye tigecho bagego bekwa maiso lyo mwancho muligiriri maguli yamaguta na chiko bagago kina sego soma gaiga nabo kunyara ko bagokoranga ningi kilige ko bagego kwane kurwa senseme ye Senate umugano yunigole se page ya gatano alimo na page ya gatano kabere ye gazeti ya The Standard eliyo nyara ko bakogosoma na koranga ningi kilikeroro page ya kabere ye gazeti ya The Standard ngo kwana bale igoro ya magena ya mabera bali bakubulia magena ya mabera na ralia bateba ne gold na bune ko bakoywa ase chinsemo kiri cha West Pokot azba bateba bali bagendete ko bakoya ase chinsemo cyo nigo bagendete ko kongonta chinyunda cyabo nonye bakare ko babago so sama urumumo yokobo yemono na nigo bagoteba ase chiki amatukana eta abantu banyara ko ba 15 bagasiria abagimabo kubwatekaneli na liya betali kwanyoka na ko bwaterania kira bare ko bakoya amagena ya mabera ase chinsemo cyecya kigurunga Roma yuneseme yamo yabosongo ya West Pokot gose West Pokot na namono mwanchu muri skill bagarwa batebanga nonya nabo maiga ya makwelia yo abamenyi benseme yunande nigo bayiranira sobonge nabaso asama urumu mayu bagendete ko bakoligia magana ya mabira asikili batebanga bono igo mwanchu muri nigo bona morumu mayu abange bayaligiriri nako yarabu na chimbera kiri abantu baraye bakobwatira ni woro abande bakonyara ko bagatebanga nigo ekwamba karolekana negati abali bagakora imirimo abo nabasacha nabasubati bensemeyo na nigo bagendete ko babakwirigeri bwe somera na koranga cyubugimba bwabere buko basuguma gosoa asa abantu 15 basiria amagimabo amatuko anaitire kurendo mwanchu muri nigo kire egento gyogo kumye page ya kabere boygo nibwate asa abantu babere bakobe kwa byara kubwatekana no goitwa ko murandio yomo we kanisa kurwaso county ya Nakuru mwanchu muri ngote abale abo bisaba libatenete kyumbe kilikia homicide nigo bono mwanchu muri barorekane nga banyara ko babakobeka abantu babere bagatebekana nigo bakubwataniwa no goitwa ko murandio yomo kurwa asense melia ya Nakuru mo Reverend Julius Ndumia oyoli ko bagakora kanisa ya PCA Tabuga liganyara ko bagagoitwa kitalikisatu cyumutinyo gatano mwakoyo mwancho muri onyara ko bagogwesomera basacha babiri bakobe kubyara nigo batebekana banyarti ko bagakora intu kiri bagotebanga baciye toro nakonyara ko
bakobitereri gokoro boibi na boigo mwelio ya kumuito murandi uyu mugano uyu nore gabu sibakonyara koba bagokwanera babete bakobwatwa bakagirwa abo kurenda marietabo nindo chegaiga taranyara koba gagokwana kurende gatia bintu biru byatogete asibare n'ekisimi cyo boibi gokwana bare na boigo chibese kiganyara koba kigotoka n'ibintu bindi byo boibi ibanyara koba bakobwatanigo na biro ibanyara koba bakwiba kurwa seseme uyu mugano uyu bwesomera nakonyara koba gokoranga kwa bere gokoyumanya asenchira yo wikirani chetere chita kamera ngibere na kiandama igaichi ense ya mesema mbiabona sepeji ya gatatu ego kwanera igoro ya litukulyo gochengera aba mama na namo aba baba na umugonyara koba mogosoma mugano norabu ko bagoko bakwanera ngaki abangina bakoba bagwetereme chande menge ngaki bakonyara koba bakorwa obokonyi gochia sechi amate bali babwata aba bamba menyetenga ningikeli barakore na bali batababwa timba manyete libaga batigeta sobugima bwabo togoteba nonye chinga kichietire aba baba happy Mother's Day ili yarengeli tukuligoro na namono mwancho muligeri babwate special coverage gazeti ya The Standard page ya gatatu onyara koba kogwe somera na kumanyanga ningi kelikeroro asenchira yobwikiranu ili onyara koba gawasoma page ya kane ya gazeti ya The Standard ge kaliko bage kwanaranga na ando buwa na bobororo nonye chimbago chikoba chiko igorwa chichi county chiria chieta na ine ense ya Somalia mwanchu mulili ni bagatebanga ase chinseme chia sobutukubu ama tukabwango iga usagandigo bwabere bogo korekana sumwa kulia bagateba abantu 50 basiriti ubwimo bwabo na abandi bakanyara koba bagotigerwa chingoma chintindi umubaro ogotebekana koba abantemye yamo nabo igo mwanchu mulingo tebe barenga bone serikali nige bwato murubelyo bochikoba ke koigora chimbage chyo na anamone kyombekelige korunga Center for Human Rights and Policy Studies CRISPS lyanyara kobaga batebanga obusagani obuni go bokorento bwoba ase county cha Mandera Garissa Lamu Wajia na boigo nigo chitigalete kororekana chinsemo chinene sense ya Kenya boigo mwanchu mulilingo kwana bale nigo bono amakuli abetega kwene kyumwaka bw'ikiru 2025 na boigo mwanchu mulili swagatebanga kira bako bakoligerelia abantu mbale basiriyo mu bwabo ase chinga kichinyinge na boigo batebo kwigurwa chimbage cyo niyo chikoba okorekana koba obwoba gochia ase abamenye bechinseme cyo nabali bakonyara koba bakogenda asorogongorwo na konyara koba bakora ningi kelkero tukwanere amakweli bono nigo abantu bagenda tekoba bakoligigwa elibanyara koba bakoboligwa kubwatekana n'inyumbe yemo ye maronga 5 kwanyuka chinsemo cholulua eyo gotoka ase county ya Kajiado litukulie juma nigo bono mwanchu muri bateba nyumbe yo era angena senseme gorunga Olenairi area gosoro gongorwa Olenairi nigo yanyatuka kwago kalitukulie juma botukoke ekera yanyatuka gego nyaraka ge kubwata nigo tiga abantu bande babwatania senseme yo cyamate chinyinge nabali babeto bakobwata nigo mwanchu muri nigo bagenda tekoba bagoitira obwoba na namona swaka bagokwanera ngani bagenda tekoba bakoranga county eyo ya Kajiado negenda tekobwaterana n'ichinsemo kiri kikonyara koba kikobwaterana likurwa obokonyi na koranga mbanyara koba bakobolya abantu bali babere bakobwatanegwa na okwanyoka kwenyombe ya maronga 5 swagateba abantu bane na uboboire kobwateranirwa asenseme bwesomere na komanyanga kyenyombe yabetege kwanyoka na anamono mwelyo ikanyara koba gekobwaterania abantu bane asorwa ngorwo ruwa Kajiado mugano yu nigole page ya 5 ye gazeti ya The Standard onyara koba kogwesomera na koranga ningi kelikeroro Tuirane aze gazeti ya The Standard boigo page ya kianda kokwana bale igoro yechi campaign chigenderete asensemo ya emurwa dikri asiboni go mwanchu mulili abasubati bararekane ko iralibaga yuko nyara koba bakogenda busio na gukora chi campaign gabo aigango kwana bale mwanchu mulili chings kakibakale koba bagakora chi campaign asenseme gubaka chinsa kianda Dejita kamera 3 ili tukulie goro nigo bagatebekana chikamben chagendete asenseme yo esekinyoro bagorunga kisa kinyorugia kisa na namono abangina na bakare koba bakorekana bakare gwa soka isiko na gakora chi campaign na koranga abanyara koba bagoikirani mwanchu mulili nigo chi campaign chigendrete ekera mwanchu mulili kilitumanye tengo mubunge bwenseme yo ule kurunga Johana ngena siritibwe mabwaye kubwatekana no mubasokano bwa ndege na namono gaiga asitwara na umungino yo mutakanwa nera na nyara koba gagukwanera na ndaka mbakororekana komugikilia na komumochia
muraibu kiama gia DCP Rigathi Gachagua asikilia otebang'ani gabete gakurwa oroboti bwa bwango konyenone ya mate aye taramanyigwa gati bali baka bakurwanira asekirugekyo no murwaniri ore kurwa sekiama kia UDA nabo igo murwaniri bwe kiama gia DCP na anamono mwanchu murigeli asokonyara kabago kurigeli ng'aningi kilikero chikambeni chinga kichigendrete ekiombe kia IBC ngakendete kabagego koro okwarigania sorogo ngorwo rwa emuria decree mwanchu murigeli mugano inigolese page ya kianda mu director ni karanyore libaga na bakobekera enkwana yo mutakanwa bwa umujumbe oyu kabere senseme Joana Ng'eno na era sabetega kwana litukulie ijuma na karekana komo mochia umuraibu kiama ya DCP. Togende ase gazeti ya The Daily Nation aiga mwanchu mulingo kwana balenga ki esegi eyu yaba yakorekana yokurwanira chinsemo chyokolisi ya Chiombe ne chingamia asensemo ya Kitui ase county ya Kitui kenyoro yekurunga kamari ekiyotoka chinsemo chia Sekuru na gotiga abantu batano babiri basiriti ubima bwabo mwanchu muligeli ne bataba bono nige serikali ya chakire sikeli batabanga banyara ko bakoranga babekira obulendi asensemeyu na koranga ningi kilikendete kolendeli tatuliria makweli ayu atigeta abantu batano babiri basiriti ubima bwabo inigo litigarete asembeo na nemono bago kwanera mutinyo kane chitalike 25 ekera umuchando yobetego korekana senseme inabo kuligereli na unyara ko bagwe somera na koranga ningi keroro gatie bintu biri bagatabire bitango enseme yoti baliko nyara ko bago ikireni ndo yokotebanga nonye no kurutera namangana gose communication go kwanera na abande mbarayi bago kwananga nigo bakwirene nyasaye mbiyamono asokonyoranga batigaire bale moyo gekoro busagani obunigo bwali ngobone mono nesegi yabage kororekana na nemone kaira barayi kurwa sensemo ye county ya Kitui nabo igabarayi kurwa se county ya Garissa kunyara kwa bakororekana bagateba ninga banyara kwa bakoko chasobwamo na koranga libereliri ya nyara kwa likoyero mwanchu muligiri sensemo yabo chenu bono nande virusi ntwara kwanete bya covid nande gote abalenge virusi bya hunter virus niko bono bya bere bikore tobuoba nande mono asaba Kenya bagote bunga bali bakonyara kwa bakogenda kurwa sensement gwikeyende batakere kwa bagokorerwa igento ikurungo bolingoli na kumanyekana ngaki bakonyara kwa bakorekana niko bono wizara yobo chenu yatebirenga nigo ya robo semye gochia ase abo bisabande bonsi bali baltenete ensemo yo obo chenu ase chinsemo banyara kwa bakonyara kwa bakoba maisona kumanyango burweire gose ebirusi bya hunter virus nigo bono nande byanyara kwa babikolibuka asense ya Kenya na nemono bakaba batebanga nigo bigendete ko babiko goserelia obochenu bw'abantabange aya niga betuga kwanwa n'umuliki ase wizara yobochenu aselieta umusubati Mary Mudhoni uyo tebetenga ase county 23 gati yabo nigo mwanchu muri cyabere kikorekana gutwara ebirusi ebina nigo byabere bikoreto na bali bakuru kwa batali abo bare emyeme 45 bira banyara kwa bagasoa na nigo bono bagatebanga babwenete ko babakolindwa na kuligererwa asenchira yobikira n'umwanchu muri gaiga bwesomero rore ngaki ebirusi ebigendete ko bigo chaka kororekana asense ya Kenya gati echinse kiri kigotebekana kibwato muchando unionse ya Australia, Belgium, Canada, France, Greece, Guatemala, India, Ireland, Japan, Montenegro, New Zealand na boigo mwanchu mulingo kwa nabaligoro ya Philippines, Poland, Portugal, Russia, Singapore, Spain, Turkey, Ukraine nense ya America nigo bono mwanchu muri byonsi ichinse ichonsi ipi najiro kigotebekana cyatebira abantu banyara kwa bakoba maiso gati ya chinse mu kiri kigo bakikuligera ligumono nigo batebire county ya Mombasa ebe kwa maiso na koranga umuchando itulikoba gogoswa ase ense ya Kenya. Company ya mukuru wa sense ya Switzerland mwanchu muligeri nigo bono yanyara kwa bagegotebekana kubekerwa eki nabusyo asikili batebekana na ubale tete amaguta abwate obusumu gosalia amaguta ali bateba ale amabe atabega gutumika asikigali nabo igo mwanchu muliri batebe company yeyemo yense ya Switzerland eyu yanyara kabage kubwaterana na serikali ya Kenya asokobeka konda yokoleta amaguta sense ya Kenya nigo bono yanyara kabage gwikibusi gwikegambiro ili yanyara kabage kuiraneli company yikurunga Siskip
Super SA nigo bono mwanchumuli otebekananga nigo ya tulibaga lyokoreta amabuta asense ya Kenya na namono pagoteba amabuta ibakanyara kwa bako yo sangania ne chemical chimbe echibagateba chiko nyara kwa chiko sali chigali nabo igo obocheno bw'abantu na koranga nonyene bintu byeto etanene bimenyera kwa bigo salika nigo mwanchumuli watebanga nigento gekorolekana koreta kilibakorukanga omochando monene naga igana bwo somera asepeji ya gatano nalimo ye gazeti ya The Daily Nation onyara kwa okomanya century lyobwikirano nagaiga asepeji ya gatano gatatu ye gazeti ya The Daily Nation go kwana bale ngakiki amagia DCP na gero kyaro gatyo nyamasi bwaye asechikura cyobo choli buli bwa mashinani libakoligia oyo chikobaga kwirukia ebendera yabo asokoligia kirugo kya ulkalau aigango babali bago kwanera ngekya mekyo gekoragwa no yo kabere umukonyi bumurayi bwense rigathe gashagwa litukulia jubo mosi niko bakora endo igorukunga muchujo ase mwanchumuligelie nseme ya ulkarawe bwataba kichigura gwetani kiri bwe 50 na babere chimikia nda 95 na babere na namono nigo bataba mwanchumuligelie nigo bono iga abantu kiri bwe 23 chimisa na 50 na mona batatu banyaltu ko babagwikirana ase obocholio bwe mwanchumuligelie na namono bagateba nga ekinekerengo kyalenge 32 na 2 nugutaisano nemo asemia bali banyaltu ko bagwesokyo yo nyaltu ko bagakubwikiro gekyo igakuruku Samuel Kamau Ngodho oyobwete chikure cyo se chikure kiri bwi 12 chimikia nda 45 na 2 niko bona chikobaga kumirana no murwaniri bwe kyama kya UDA aselieta mushina nyaga oinerobwa muchujo ye kyama kya UDA asanyolte chikure kiri busato chimibere 20 na eyamo bwesomera na koranga kisege yo olkalau yo chikoba bakolige kiruge kyo asobocholi bokebuli busyo ngagiyo chikoba gekoba kyama kya UDA kyagoteba nga bado maneno DCP yatebire mwaroli robocholi boke waretira baki abange chikura negati yali alese chigazeti chetire 40 maiga yense yamwa asemambia bono aiga nigetaseni gitu gensoko TV tigatoga mutumo kumusinini tosiba match tukoirana togenda kulirili ayale ase chigazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Amaruyeni nigagendrete gutose mwana boire bukia Tali Yesu sera Ekegonko Esukari Lisabeso Okurasa kwa manyinga yan blood pressure Ninki turakole wetanga kuru wasare Nyorali chibu asomurubiryo bubugimanobo chenu asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu ta chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asechao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa na gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi.
Autobat. Beti ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende onsura krobulimi obyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egeri y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekone ikonya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa nibere cha maragoba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere oboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse obutindi nobosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi asamange twakirisimya namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichibuliyo gukora chingatale ichobutindo eye nensoko TV oboroso bw'umugusi mulili twirene nande chitristaika emirongene na isano ne momaiga yense ya mogaiga nensoko TV murubeli nensoko bwa kirinsa chinde na liwa soire semambia bono nchinguru ku Innocent Onyango togende kuligireria ayale se chigazeti chikoba chinsa ibere nimbwa tabagani bana baikira se meli ya kabere studio kati yabo ne Amos Nyasani no ale sense meli ya kabere nabo igo Hassan Nyangao kushikoba tulito kwa na mange igoro yense ya Kenya nga kegende togotabanga state of the nation ya semambia bono kulende tigatogende busi umwanchu muligireria iga muraibwense William Ruto bono nigo bagoteba amonchu lilia yende togokorekana se chi sector gati yabo sense mo chisemi nigo bono muraibwense sokiri na kunyara kabaga korekana ga kwigerera asagote yaba Kenya nigo bwente ko babakobeke birengereri byabo na maiso semirobili yokoreta magendo na kilia tebire nige kwamba korekana bali bakwamirira imirobili serikali yakora batabugatie kirenga na namana goteba nigo bakona ko bakorekana gokora unyuru na biri bitabwenete ya sense ya Kenya niga yakwanetaya litukolia rengelie sabato gose Jumamosi asekera chilenge sense meli ya Maseno na namana kabaga ukwanera bunanga kie sector yechisembanya ko babakobeka amonjoliri gati yabo no kuli kaborokia ubale elibwe emia yamo nabo igo mwanchu muligereri namana sobwa gachibwe birasi byabana bali bakoba bagosoma asechi ensemelia ya senior secondary school ese serikali yagachire birasi kiribu 23 asechi nsemecho na niganya ko bagago ikirania yasegeka kemia ketatu mwanchu muliri bwasomerega bwororenga kyumura ibwensa ko bagago kwanera na koranga ningikelike chikoba korekana bono bali babwate ebirabu goseme bogani asabantu bagonyara ko bakwegokeria anamono ase bono bagotebunga chirese chiabo nigo chira chikoba chigoteneniwa ngikelie chikoba gekoiro mwanchu muliri ni batebekana nigo bakare ko bakotumeka abakichingero na anamono asokare ko bagatebanga nigo bagendete ko babakobeka amariogi na kili batebanga nigo bagendete ko buno kwigwana kuri ko bekiroro asaba gatebanga nige kwamba korekana abakenya bange batali gotiguni chitoro barare chike
gekogera konyora ase chinsemo chinde konyora ebirabu nigo bigendete kubugia chingero ase egetambe na nemona selio girigoro gatie chinsemo chiri chianyare ko bachikurigiririgwa aiga mwanchu mulili nesemelia nakuru asibakari ko bago kwanera emebogani ndega iga babigeta Marieta gatia abo bakorukeke mugegurunga Space Next Door Sports Bar na Grill na nigo bono mwanchu muri batebe kikero kibanyara ko bakurusia kili batebe license yabo nangige ko garu mwanchu muri nigo batebanga nigo bono barekana gutumika amalio giaregoro na nigo mo teli Will Paul akagero chikobaga kogenda senseme ikurende nigo bateba mbaruete amarago na machiko mbabwati amarago na machiko aliyako baga gukwanerwa asenchira yobwikirano mwanchu muri bwasomera na koranga ningi kelikero Lionyara kogenda busyo chisegi chigenga ngokwaneru chegaiga aswabata banigo chigendete gukina mono ase chinsemo chirichi abantu bali babwa tokonyora gwense anemona ase michemenene nagaige swakare goteba ngabana bakare ko bakobitererigwa gona gokorerwa obwancha ni botabwenereti abande bakururwa nagaiga omwanchu muri bwe somera na koranga ningigiriga bagigo kwaneru orobotirure gaiga rokoro kinga nigo bono abanta ase umwaka w'ikirubere 2025 na mugikira bonige kwote ntangani yarira gwetania chikesi kiri busatu cyenyara ko ba kigokwanira ase kinyinge cyararekanire ko ba chimisane 30 na ese gati yabo 34 chikesi cyo cyenyara ko ba kigikibosyo chikoro kyenga abana nigo babere bagukururwa abasubati babere bagukururwa ase kinsemo kiri cy'abantu bali babwa tokonyora wense bwe somere CPG 10 na koranga ningi kelige ko ba gekorekana asenseme yo eliyo tunyara ko batokoranga abanyara ko bakwamanyire kelikegendete na mange alese kigazeti iki egayigabuna nagotebya nabo kunyara ko bagokwira libaga na koranga ningi kiliba ko bagokwanira ngo kwana baregoro yo muchando uliyo kunyoranga umubirogo nga kyogendete ko bagokora sikilibate baby gotibyago chinseme iki cyegoro waigase ubwategyo totally aminike kyongotiro mwanchu muri sorry kyongotira nabagoteba muchando bwebirengera linoronga kyobere gokorekana na amangana mange mugano lese egazeti ya The Standard ni bwataka gazeti gakurunga Health and Science aga pull out gonyara ko bagosokya na ndo nyara ko bakogwesomera na koranga ningi kelge ko bakekorekana kyombe kya ne Law Society of Kenya bono nigo gekwamba korekana gegotebekana kyarareka nigukira kirama bagendete ko bagekorekana gaiga sense ya Kenya na bono nigo kwamba korekana gaiga ne umugano noli kirora soko bagokubuligwa amabuli ya mange ayegati yali orabe ko gosoma asema mbia bono na koranga ningi keli kiroro na koranga ningi keli mugano Hunt Fighters no lese page ya 22 ase gazeti ya The Standard onyara ko bakogwesomera na koranga ningi keli kiroro asensemo yichikosoli naro onyara ko bagokora umugano nuru gukwana iguru ya Kabaras Sugar asenya tukoba yeko ira obunyangongo bwe ogatano bweke minano keligie korukunga kya rugby ime yense ya Kenya igaiga nigo banya tukoba bakobwa nabo igo club kya Gor Mahia nigo bono kegendete ko bagi kumurera uyo renge ko baga ko gosoli timu iyo samatukamaega aselieta kurunga Alan Thigo na umwanchu mulili nigo bakaba bakumurera omungwano yugo Alan Thigo osireti obugima bwaye kabwate myaka 54 na niga ko baga kwinyurwe gati yabagosoli bali bagati babete bakogosolia asense ya Kenya na namono bakanyara ko bakogosoleria timu ya Gor Mahia nigo bali bamatukamaega bakumuinyura na namono asbagoteba nga Thigo niga renge omokoreri omuyafwe club kya Gor Mahia na namono akanyara ko bakogosolia timu iyo na niga bete bakogosolia timu iyo igati umwaka bwiri ya mochimikianda 52 na namono akanyara ko bakonyons kigulia 53 echichenya tukoba chikumubeka koba egati ya abanyonsi abaja banyonsi chigoli chinyinge kurwa ase safu yaligo sorogongorulirwa gati bali bagwaka asorogongorulirwa gati bwesomere gabo nakonyara koba gokoranga omugano yu ngakyogo kwago kwanera timu ya Police Bullets yabasubati nigo bono mwanchu mulirili na eragendete koba gokora biya asana monese kiminano kelia gekoba gegurunga Football Kenya Federation for Women Premier League AU ere asense ya Kenya
timu iyo nigegendete ko bage kolbia timu ya Gor Mahia nero yeyere tich point tenyar tiko bage konyora point chia isato asiarwe tedro na boigo ABS Bomet ekanyara ko bage kogosoria na Sharks chichenya tiko ba chikoba chiko Rusia kurwa asoro gongoruriri wechi timu chiri chiobo rero chikoba chikogenda asekerengo gense aina etira asechi gosoli Daniel Mwaga nabega kumanya asenchira yo wikirano mugano thigo nore ase gazeti ya The Standard Daily Nation page ya 53 asbabo baba kumukwanira bagateba ngakiabetega kurwara na nigarengo mugosolibwe timu ya Gor Mahia bagateba mugako yo nigo aba gakogosoleri aba gosoretie timu iyo emyakeli ya 1970s goike myaka ya 1980s na nigagatebekana arengo mugosoli umuya mono na mono asbagatebekera arenge gwaka kurwa sigatigati nigarikoba kagotebekana kororekana ko mugosoli umuya nigabete kagosirio ubugima bwaye seli tukulia lengelia Juma Mosi magayo kurwana n'uburwire asige getambe na nigobono ogwa osira kwae kwaretire ogwa kokonene wichia ase club ikyo kya Gor Mahia wesomere na kumanyanga ningi kelikera Kabaras na yabetanerege kwire bunyangongo we ekiminane ikyo kya rugby ase ntundi ya gatano kabire na bokonyara ko bagwesomera gaiga ase gazeti ya The Daily Nation muganororo na bokonyara ko bagakorokia na boigo asbagatebanga timu ya police nigo yatenenirie ase ka Gor Mahia kunyara ko bage kwirira obunyangongo bwe ligi yense ya Kenya negati yali ase chigosoli na mange ase mambia bono na ariko chikobango gotebe kulendo mwancho muligereri nigo ntagete toligererie chikatun sebago kwanera party nomination voting room gukwana bale igoro yekiama kia DCP mwancho muligereri na mono se bakonyara ko bakorokia ngakikia mekyo kegendete ko ba gotware gendo igoro kwanga ba okurangelia bakobe katimati singi bako batete gukwane kirenga kyabadide digurage kwana batanga party nomination voting room swakomerana banyara kwa bakurigeli nabo igekyamagia UDA na kero kingiro cyabu Jubilee ningero cyabu nabo igo mwanchu mulili bateba ngumurwanelia oli independent na era na arabu sebono kunyara kwa bako kurigeli anemone into bagukwanira gaiga no choli buli bwakorete kanete bwa mashinani bogorunga muchujo asenseme yol kalao itukuli juma UDA gakora nilitukulia Jumamosi DCP ekaba kegokora katuni eyu nigere page 13 ya gazeti The Standard na yare page 12 no onko chanaye nyora itatendigerelie katuni ya bo ningiye ko bagekorokia nero nibwatega iga sendo chomuraibwense ya America babegetekero nga Trump. Now I know why you started the fire. Nagaiga nindoche ase omuraibwense ya Russia Putin na rekaransta gataba very endearing nagaiba ukwana Venezuela, Iran, Ukraine chonsi nigochigo etero muliro omonene kubwatekana ikisegitiri kigendrete asensemeyo agana Soko TV mwancho muliri aina arutwa bwatase kigazeti semambia bono nabo konyara kabago kubuguli gazeti libwanchete bwesomera na kumanyanga ningi kilikeroro chitiste kemeronge 5 aisana ne masemambia bono tugoika chinsaibire mwancho muri tuikaransa gaiga na Amos Nyasani buna nagotebi nabo igo Hassan Nyangau elitonyi beto gukwanira ali agendrete meyensi ya Kenya totebanga state of the nation asemambia bono. Magega ya television ya Soko gwikasero yao kwa nyori baga igi yaliyokuralia askete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri yakibusani tolikere gose kresi ngwitire namba yaito yobonchuria 0788666662.
onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho monene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo rainde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkwira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngodevelopo ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV oburuso bw'umuguse. Nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya kera kama jenga tara gaike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umotu bate ya mabwari Muligari bwa Ensoko TV oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwa kolire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andaje tasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aigano mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwa baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko Gusii ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mu Gusii ore ase chinsemo Childoret nera ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa masamba buna chinsemo chia Molo aliaso mu Gusii yale enuletie tunyare ko batoko ireke Gusii oro no mu Gusii anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mu Gusii nere anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni gia Soko TV no gotuchi ko batogokora ege korugia ito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokoraria okorarikwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bwo Gusii mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Ensoko TV, oboroso bwo Gusii. Murigeli chetre chitaika isano mage chinsa ibere sema mbia bono ni gobono twasoiria sentunde yomweli yomurubili we Ensoko bwakire nane mono akera mbwatabageni bana ase studio bwatabageni bana gaiga babwatelie tantagetenda araba introduce ritangani tade chakera Amos Nyasani ni garo muliki nabo igonko charo kwanera mangana siasa mubwatani umuya bwe timu ya Manchester United. Hassan bwakire anomoji Njana Masugoro. Amini Amos. Sorry. Weekend mbiera. Ande nabonaro jenge weekend mbuya kwa sogete go Smile. Yes. Ngagiyogede. Uyande. Abo chimbiya bali kabisa. Aba ntabaya. Aba ntabaya. Okay. Asante sana. Watere na Smile. Kwa Smile kisengenjo. Abarende Innocent libagali ya bono ndiringa abantu abange na ligeri na rechi alternative chiro ande bagocha buya kwaroje kero ababwatani betimu ya Arsenal baroche kabisa yo maroche kabisa nga Arsenal bono ya ngo ya ligeri libocho tisadinera bisete agasokiga gatebanga champion yani ni alternative nga tokobu ntigara nyegachete tokobwa nsoka nero nande nabo wachumurigereri Amos tokotiga ngendera ya tiga nane qualify gendo kende diswali ndai kuboli Hassan kwarire nona wagwatani basa nomba bwate alternative bakobwa bateba champions bakobu maybe bakira aye muno mubwatani yo Jubilee yaro kanire korwa matuka baratiga ora wajiri azaza mono dinda mwana neli bagaro dera azad that they will defend with my life with my energy and my professionalism azema ambia boro egwa bogire ana bukire bya asali agurunga mawawa na eta nonaringe Gusii over the weekend Abagusii bamintona abantaba ya sana yes na chiete bugetutu bwa masaba gataranganya ora chi reflector chi abarai aona chikororekana nkamanya ng'e season yeli ikire onye gokororekana gokogenda ngora goikie chiro
nabo mwana siasa aragobori ng'ang'a ikwari gochigochi echiro tigaminyo kae ngore atereki kwari kuyi nagikwa bukire mawambire bantu bamagwago babukire buya ande bunango gotai botambe bantu bamagwago buya bwabana bantu baradi working ego ni matenga bono bachire asensemeri abo yo kwirigeria elinde munango basigata botambe tokini obunda bwamagwago wiki eri nabwate omujadala gaiga kotebunga mawawe bwate chituka ibere mucho monene bwate chituka ibere no bono ga buri ori nkagete nga gwatwara tumuchandara n'abanyanda mwamu because by the way this is very important of course taringa to discuss here a small place una mawawa is a small place thank you no let me qualify this statement let me say this statement ego egatie chi word chire North Mogirango but mosuko endo ile chi ngakichiao ogo sose ningukuri mawawe bwate kore unique ebwata a lot of institutions goetani chi word chinde chionse onye ne chisukuru mawawe bwate chinyinge onye ne chichiro mawawe bwate chinyinge onye ne chinyegetari mawawe bwate chinyinge onye ne chi TVET mawawe bwate chi TVET irenga ibere kwarore bono gusiengima actually if you stay gokwana kilometer cha tamak aseliro bari mawawa ase North Mogirango ngima ebwate chi kilometer chinyinge cha tamak road than the rest of the wards in North Mogirango so ngana rikurukunga mawawa ko kuri approach gotura sa bantu babwatenda mwamu mbago kwa bigichangia tobori ndubari abanyana tumaye tumagwago ya ngigwete umuromina atengekera mawawe okwanwa abantu batenena kirende ncheningo naberego anyway koiguru mwanchu no mawawe nerere hosts ye governor ya Nyamira mwanchu muri koigure se mambi abono kero muntu gawe yakirende gesobo na inche narenge binyoro bya nyasi mwasagi y'abantu bakiro gate nibo yabo bagakire imici kinyoni kikubuga buya na mono abantu baroro bwatamurembe keruta itonyo renga yuko litaya no kogenda guki urigiritie asagurukunga nyando chini aye umurai gadara tigira wada abo nubwate turata bado no turata rage ngora turamanye binte biyese bire turamanye binte ibonda agende ujubora utingo no abubono tingo na nyasimu muonda ujubora orobide semambia abono mwacho murigereri na ndamono bona tuabere tugukwana nigo tole na nere panel mbwate semambia tochikoba tukurigereria magana alia atungete ense ya Kenya asemambia bona abaraya bangi bareka negoso asense ya Kenya semambia bona ise kurigereri kurigoro osombini bware ngeme chande mene na somo chiyo Nairobi baraiba bwaterie ta Emmanuel Macron urigeretia barai kurwa chinse chorogongo rwa Africa no bare asense ya Kenya Amos yes muraigwense of late talikorrekana mono gakogenda amangana siasa mono garorekanire go forge chi alliance ni chinse chinyinge juzi na Tanzania na bono no ari gaiga ase umusangerekano gurunga okoreta obomo bwichinse chirorogongo rwa Africa na mono kubwatirana nense ya Ufaransa mbuya mono umuraigwense nabwate njetingo tebanga ga tarikor nga tari siasa maonese njiguikiria etagari waka siasa ku Tanzania na ande yoko shabikia ama birangereri ibi byo tebanga aba agency ba ku Kinungu lakini takwanete garo tari go kwana garo umuntu kwanete no muraibwense ya Tanzania egara magosa koba innocent toise kukwanira na asani gaiga mote bya magana makongwa magwawa arabwakire yo eminete ngabwanchiranire nabo communication na bere go karata liko pinga igonge birangeli nebi lakini obandare let's be very narate affirmative ngana ki aya no nyorete murai wense na gane se ya Tanzania ndagate banga nango jibale kwa gaje eli final tanga no murai wense ya Tanzania gate batamanyeti so
murai bwense na obere busy chiwiki chia bwango ese jinse chisiko na nde bono mukaraira nirenka abarai barure siko bachira njana onda tebenga se okwagacha economy ya Nairobi muna bono abantu bali babwati chioteri mbanyore besanke kese ngenja bageni no bawo yakorara ntu bwata bageni yange chiri busato lero na mambi bale so muju Nairobi ndogene tenga abarai aba chindagera barari aria beseri baje tenero na bago yitiga Nairobi egento ntama itikera kingelinga chi agreement go se signings chiri chakora tunchibwate anything kere significant yes economy yaitu tulikwegena nga bintu biri batetikanga tebiga in this morning Amos yes bagotebanga abanyabiasara abanene bakurwense ya France yes bale bwate nibo yabo batete go study echiro yense ya Kenya yes ngikiri barabe kororo no bale Kenya egento ko arantari kwegena maite gonkwegena karongo tumie ngento ko nga traditions and usages timaite mune ngende kiraro kwege gusi yani korumage ebimanyereri biri byari go gutwemerero ebimany korumage ga nkitu akorerege korokia umanyete innocent Macron na France mbasa ineti agreement igoro ya light commuter rails eso mucho Nairobi nonyo letenga 2024 kare kingi ya jete ya England kare kingi ya jete ni Kenya na ande mbasa ineti the same thing kere na ande UK ngoja kwa gaje yarenge light commuter rail eso mucho Nairobi na geko garango ranga nkitware go sign na ande agreement yende na France pero etaraba implemented na serikali ya UK na ando sikunyora karo ubugango bwechikura chia elete nkwaro chinande serikali ya America go sign ya agreement yo rehabilitate so yo expand Nairobi Mombasa highway which basically has not happened lakini nande yo nadagete origereri buya ense tu sign tinero ense kiera France no manyete bituruturu ase muna ya bituruturu ya kolere se West Africa France ya Chandra bando basa West Africa Burkina Faso kara ya ruro na liaso rutwara chipara chingia osikulige le soro ngoro Africa ense ya ro siri chipara buya yo nense ya Burkina Faso lakini France osikulige le nando osikulige le chinse France ya belile innocent ngo bring up to speed na number singelinga France igo ya exit yani ya rule chinse 26 in Africa na chinse chiri ya rule 26 in Africa egotiga mabarato go se egotige bitamase bibe ekorue kare ya rule isikulige muna Cameroon no nya rue tor netigete broso bobe boko agacha oboroso bwo taka se jinse chiri ekorwa na ande igondo jenche munando je France kara ya soire Kenya ne sengenjo footprint kara unyole France ne jinse chiri nga G7 okay kara ya chire kare gocha East Africa go soira Kenya na kara ya lusiri footprint go se ya lusi jinse chinyinge ni West Africa bagote abachinse chiri chiko kwa no muntu wege Faransa yes tigangira nase Hassan Sani yes nigwete murayibwense obeire bisi kuryo kubwatera negative chinse chinyinge sana ase mambi yabono ase bali babwato ubumanyira bautaka komanyense ya Kenya ye define nga ye Korea line go se policy ya foreign nga kire ndarabika egera umanya kwiraniri no mugusibono iga nabo konyora amuntu kogende kanisa go sine totebe for example kanisa ye Sabate SDA okonyora kwiria line na ari na baga kabe kanisa abakoreri be kanisa ya Adventista at least na bwako bana barubwa na gutara na barubu nse ya Kenya murayibwense Mr. Dr. William Ruto asama tukabwa ngabange batebe foreign policy yaye kumachikole tubututu kanwa siniri abose wakoranga foreign policy yaye kwamba kola tubututu kanwa sinini nata commentenga for the first time in living history oburaye bwa William Ruto bwaretire ebinene mono by'obututukanu as a foreign policy. This is the first time bono ge country yaitu
ekotwara very serious diplomatic tips yani kogufu chinga kichinde bakabaso asa mangana ye country chinde uneta wenerati ngwacha kaso kuboria mosinga ngomurai wense na agenda Tanzania ninkagerete nga am fairly informed akinti ngogote nga ngimurai wense ajo kara Tanzania by the way ngogote nga kanda nga foreign policy nga kanda go sign treaty na Tanzania ngiba chete kokora other than him doing a controversial statement nga ngoaga chabari refinery atitanga then the president ye country hiyo ya muripatul almost immediately and that is why nagote amos yabo iwe korengera linga president yaito ekero sulu akwane tegoro yaba ekyombekega kenga ngchanda kirenga kabento kusunyundu ne chinungu na bwenerete nere arwe statement kwamba kororeka ninga twagendereire ense yabono teriye yugo itabantu lakini ne bwete ko bense yabone koigora democratic spaces so bono lero nainde nasangirire abantu gochagaiga chinsa chinde karon korigereri buya umuzike innocent igon kwamba realizing largely the president yet is not interested with any kind of treaty that is going to sign with these countries or any gainful treaties and business investments chira iche country ye akaron koro nkotega the statement the arun chirioti akwane teigoro you are almost called chairs he wants yani ganga buno tate gwatagaria bakanya ngamaga na retira banta bange kabisa ga president ya France Macron no are country ya president kete atira ndogu atabaga ni 3000 ego ndiyo ko tokogeni out of this thing in a country nechi hotel tourism industry onye mugani ndega kurwa ga anda Masai Mara transport industry ekurende ecosystem iyo yokoreta bageni yaba ikine kintu ko benefit na karok because some of these things that they are going to sign I don't want to believe so much ko tebe bintamos ya tebe amos inki bia nkonyora kibia retire na bone kintu bune kike ekurende light railway that maybe Macron is going to sign with our country. He has already signed. For heaven's sake, how many times have we signed that thing? We have signed that thing several times. Implementation ya yenga yere. Alafu, ngaki, okay, it is good also that Kenya, ya were the first Anglophone country, France, ya chile in Africa. And in East Africa, such that the Kenya kwambe kobe gateway open to this East Africa and at times to Central Africa. Bono, as France ya beire. As biato manyo omoligereria. As France ya igere synonymous na kios. No go takaya. Actually bari banga bune umbu. Konyonyo kwendo omoto bakome. Kwarorire aba France se babeire anya abantu mna bono linamba ko tenga abantu bakwana baruburo ya mabago na abantu batenda mwamu anya abantu baba batenda mwamu ene na mono na resources tia se bagotia abantu baguru kunga ba France by the way policy abande bakurigereri bagoteba nga kera Kenya kwibeka siliva geli ye konyora the best deal because it okay ya negotiate tina nyarebe chibesigete na nyarebe ukirana ero negotiate chibesigete Kenya kwibeka sarunge asoko nyora chichata chiri ndonge chyo kogendera libo science ya Kenya innocent bwango osikoligereria iga ese binde bigo korubionsi ense go benefit in France kero osikoligereria France ne bwate foreign policy yabo egotebanga batware bwete liriko ngayereria nare gotebanga France ne message inse jiri gikorunga G7 kinse kintene kumono kire chikoro kwende bono sikoligereria France ekare ko exit kinse Jones chi Africa muna bono France etigareti military base ya I think Djibouti already. I think Eritrea, something Eritrea. No, etigareti military base ya in Africa, oka. So, ekaro France, ekaro Macron, yago
kali igo ikara yanyoranga there is no yani ya bwatukire Africa mono ya rura Africa mono nando isikurigereri mono innocent ngelinga continent ya Africa igebwate resources chinyinge chi country chia chi 7 gose chi country chintene como nase world chi ekurigereri mono osikunyura lakini ekero bono musio kogendera goteba utenengu nanda agent mwarorekane gukwana se liogire mo moiki manchiranete nga korekanere manipulative na kinare goteba na kinare guqualify nga France egendo kerongeringa serikali ya France yarigiriri ya nyorre yabere ya inko extinguish bere koru aseliro bali Africa so gokora 1 or 2 na ande ekarore in Africa na ndore sente nenkwe gokora manufacturing gokora nebintu binde korosi weapons abantora echiro yawe enene igere in Africa nare gotebinga ekaro kurigerie percentage y'abantu bagwatije laptop in Africa igere 5% of Africans na bagwatije laptop 16% all there about na bagwatije simi lakini materials chikorosi binde bichio si chikuru Africa chiagenda chiaros chiamanya koirana ekaro Africa wona ko na MSNC ese continent ebwate gotenenku bwebintu bikiagara information super highway nero chi company chinyinge gose chinse chinyinge chiko depend on okore kwerende so ekaro konyoranga France ya beire ya Rusi ya rura Africa chinse chindi chiko ya seria aliese ya colonist ba tiganire ni chinjira chimbe ategairi kwerende yoka so oikanande eliye presence ya ego ikerie presence ya ikagara ya gutumia chikanturi chiri ya colonist kara ya colonist yatiga mesisi ya ego se yatiga meri ya yasa yu lakini bono baakire sa let's just enter Africa through East Africa na ande ensere strategic esogo so East Africa Nairobi Kenya okay yes wanchi mulili koigure ne chingwana chia panelist bali bane mbwate na mono ne chitaro chia umuraibwe nsabere gukora na mono kuri yobo bwatani negatie chinse chinde chiriba ko baba kurigelinga kibachiko babako kora obonchoreri bakonyara kwa bagukini uchumi nabo yokorigi bali bache kobeka enibo yabo aso koranga babekirano ne biwanda biribira chikwa bikwagacha orwa wa Afrika semambia bono twara kwa neira senseme tindati kubutoro mono lakini utaragenda ale as much as utate kubutaga iga even before bono Macron yachega iga na business moguls even before in company kitu bwate ya France ya Kenya era nene ya temino ko uplift yubo gima in the such that then this one becomes a gateway where we're going to get more companies ege unta te ko ko ta banking France in most cases here exploitative that is why no net country chia francophone chia Africa aseba France ababeire some of those countries chia bat reserve banks in France. Tadi kalau mau tadi kora foreign exchange, central bank ye country no das entava tadi capacity ye kora tadi ige domiciled in France. Nyanchira ndangarari nande nyege ni ndangarari tia. President yetu nero yaro rekande kebuate appetite. Yuko tuare rieta asabanto besi kogaria. Nande yarore kandege akamba gotwara appetite yo gotwara ibintu bibiko gereto gie na ende chinsa chindo oblemi gunga na bagotwara appetite yo gotaka kuri abantara morete amadeni nebintu nebyo na barabu abaye an easy ground ase bagwetera bakora ibintu byabo na bakora taki kuna batagete so it's a wait and see but it's not highly necessary nga again don't get very very glittering kera tira bakwetara so kubata turatigira innocent mbu yumurigeri nga company chia France kirega ya Moncafo na Total Energies no era ndubwate no nice and lovely mo aigange no bisito elietelinga kiri Lyon Francis yes Carrefour but he's doing well in Kenya. Na naba Kenya bakonya barama bako mwanchu murigeri na mangana mangetogena taro yumuraibwe ense ya France Macron wale sense ya Kenya na namono ase o matukabwa ngoiga muraibwe ense nigarorekane kogenda chinse chesku na ndonyara kwa bakorangiria bageni bachaga iga sense ya Kenya
asikali bagate bagendete ko baba kubikende kurungo gurika chikonda chyokoranga kyo chinse chikuba chikuba arwa sense ya it Roma tumu abo igo mwanchu muligelia asama tukama siniga akanyara kwa baga kwiruka na gosoa sense ya Tanzania na asaka gukwanira ebunge yenseme ya Tanzania na hata tetora ababunge ba Tanzania babete bakomotogige kogera ndocenga aiga se panel yane nigo batebire nga bintu binge mbiyo baroche na liko Dagote na of course na bono na rasa gazeti ateba nga Kenya gere strategic ya soko beke ke Rwanda kigosibya maguta tetora igwango enkwana ya ababunga ba Tanzania na babete bako chengero goika kwa muraibwense William Ruto se bunge ya Tanzania. Nipachie neno la Bwana Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8, na mimi kwa sababu pia mpako mafuta na kuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania, ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda shujaa Ruto, tutakukumbuka wa Tanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto. Mwachimuli ngwana yo mubungo yo mukuru wa sense ya Tanzania kero muraibwensa arenga sense meju ngeyo sababete bagukwanira na igoro yo kubwaterana na negative mambia bono bwana gotebya barayini kubaikaransa asamagacho a Kenyatta International Conference Center ilwanyara akoligeli ukubwaterana negative bingo muraibwensa aberega gukora tukabwango gwete osabe irwa maya muraibwense nkaga igo murai na ura tokenga the king is not respected ninje innocent nese ngenjo ntalishwa go se nimbwate chinguru chigo sabana banda musabira maya lakini isokoligereria oborai bwa Uhuru Kenyatta ese miaka 10 ga State House yatumite 90 billion se so ibwe miaka 10 lakini William Ruto esobora ebu miaka yemeke taraera the last time na yarenga 84 billion igo minutinga mwaka oyo mutumire jiwesa yani se etamu ya mutumire jiwesa ngana igo inje oja kokotebinga ogosaba kwa nengolinga William Ruto are kobera sikaria atare jinsi chesi komono ase ngenjo ese egento gioka geko garango tebanga nyasato konye sengenjo atare sikaria gutumia jiwesa nyinge chitu tabugati oise kotegerera William Ruto ekerare ense yaito ne kerare siko yani gonta eteko gotebinga kerasi eto munwa igoto timogete lakini ekera igoiro munwa muna banu tenire ga goteba ekera gukwana ga goteba nyarebe aru munuru reba kosinyiru gokore kwerende gento gete na ndibinte binge ga kungainereria muna bono ekero gwateba nga nindochega iga the richest man in Africa dangote awateba nga Kenya na ere strategic kwa gacha eri finally lakini William Ruto tari mwenye biashara samangana maguta buya na ndatari expert lakini ere agoteba nga iwene tako batanga ino rubokorekanu bokogera umuntu munaje ngostura go kwegena William Ruto so nje banga aba Tanzania ngendo bago William Ruto nabo kenga keria baba wino bagukwana ga chibanchi kitarigo ko change kende yose kwamba garogotete gukwana ngane nande ngintete korwo no tiganza kenga it's regrettable bonega to itio kona akaribu ngima pigo isasa and all they can afford no kumuchengera na komogia na komwachi sifa umuraiwe country yende ekeron tutwe kabanyana turi no buremirwa banana bwo korora ebintu bikogera
atogigwe lakini nonya nintwekera Samia Suluhu achore tu ntwarocha bajumbe baito bakumuchengira buno musubatio ururiwe Samia na chitaga element no that first time ekaranyora te opportunity yoko ya president maada ya akure rero iga I am not sure go say Samia morambe gocha Kenya like because she has seemed to have serious problems na Kenya aya oyo kogenda gokorera rute crusade ase bungu crusade yako mokorera ne yake I mean abarandi babure bakora ruta asive na yake ndoja kurukoza aya asaya adia bantu bakora kuti crusade gaiga oyo komokore crusade bunge ngako motogia this is how dictators are made abarede just a minute this is how dictators are made yani dibaga abatorire number 1 ba keep governments on check Omo president Yochire is among the East African president baru amalilio birobiri bikogera East Africa ekine na ina wiki uchumi democracy ya East Africa ekine then asewa kongobore bwa East Africa no ena Kenya karoruta chiete Tanzania igogote bunga ruto gose the very first people bagenda go sanitize umungu lakini tienda kubulia tinda dio ogende mate bunge Tanzania eroli ya yebwatene yo kurigeria serikali yabo basically oyo president ya Kenya ngento ya ne address yese parliament bide yakani twara barai bako gende yese parliament tego nyara kwa bagiko kwanire bintu because tebuga first of all tebuga report ndeyonzi yense ya Kenya chili baigwa babuga tikende egendo genda rasome ne headline chia Kenya eje batabuga tiji batabuga tikende bara bago wata ite bamu criticize eke karokyo ngaikia rusudiwe ke bako innocent egarokorerani ngento nare gota bankinga nto ubasa korusia ebunge ya Tanzania magoso mono usikonyora William Ruto nero korani the largest economy in East Africa jingo bine bintu biria kondo byosi na abebe sera soke ekole bintu binde bi benefits Tanzania by extension so ndo korusia somono kiagera abari nabanta ndo igo ebaro jenge sebe ajire muna bono Macron yaende kandi abana inji baro jenge sebe amosigo ya baro yes okay just edit yankore I mean eke korukeria togia umurai buense ere neighbor it's a direct translation inga it's almost na wakongu bwa basobo choreri na ndi mate bintu kende bakwandigia kabere negintu kyo bachori omuntu uri asobo kwana kuri kusidi William Ruto bya sobo chori bogoche mwako gocha ngabwe ekero barubuo kabanyene barueta asobo chori boiteta abantu abajumbe ta meeting abono ngabara Tanzania ngambani ngikokwana mangana abajumbe igo bale representation ya mwanya bantu aseke nyomberi bakoreki babeki lazima bali kurezi concern security bwenta kurezi wa even from the speech ya Ruto SSA yetenene bwato kusibole bwa no I think Bueno, michego control tigatura Hassan tigatura bu gekogera tujago debate kerense ya bandi yetenenerete mbiro bintu resoni ntumse de gochara bintu na bisalika ekera to kumu address to yakora Suluhu paka bone gati president noni cha around yaiga nchia kumutumire message of Hassan usekoligera no egera turwabu nto bakwanirete ase chinkwana cyabo kiri cyararekanite cyabete captured on camera ni deal kibabekire totigamangana nda politics kiri intano ntoko chaka goka tukukwanira mono no politics babunga bali budget sikoje katiba ya no mwanchumuli chetri stake mirongo itatu na isano na birase mambia bono mwanchumuligeri chinsa ibere cyabono mambia ndaboroche ne panel yane yabeire Hassan na Amos ya baba chifai
bagochio kinamba ya studio sora kwa na intwe semambia bono igere 0788666663 kwa bago kwa na intwe ya studio kolende geteko genda busio gitara mbekiri clip kyo omonogeri bwe bunge umuske Moses Masika Wetangula sana mona korekana ne komuchia umurayi umukuru bwense Uhuru Kenyatta asagotebanga niga kwamba korekana kubururi baga yoko babunomo mwene oranyare ko bagakirwe kero bose muraganirwe nabo igo nabo gikubwatanio sobwango sana ninta engana ya Jeremiah Kioni nere abetega gukwanira igoro kyamagia DCP monasa tukambwa ngo igagotebekana timatie mall gosendairo kinguko elierese United Opposition mwancho muligeli tunyara ko batogera chingwa necho sobwango. Nyinyi mnajua kwa miaka huyu mstaafu mwenye anazungumza maneno mengi sasa. Mimi nimemshauri na nazidi kumshauri ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Kwa sababu yeye alinipa mimi bunge, tumefanya kazi na yeye, tulikuwa kwa cabinet ya Kibaki na yeye. Wewe ndugu yangu Rais Uhuru, vile ulifanya kazi bila kusumbuliwa na mzee Kibaki na mzee Moi, usimsumbue Rais Ruto. Umestaafu wewe kuwa mtu wa kushauri, sio wa kunungunika. Kuwa mtu wa kushauri, mtu ya kusaidia nchi. Because when a country goes astray, we count on our senior leaders, including you, Uhuru Kenyatta, as a retired president, to call the country to order. How will you call the country to order? You are visibly biased, permanently complaining, calling people names, and saying things that are not understandable by any reasonable person. Hizi ndizo vitu tunakuambia kwa heshima. You are our president. We give you respect of a retired president. And respect begets respect. Jiheshimu, uheshimiwe. Which is a good thing, because as Kenyans we are saying we are in bad government. Then what have we done to ourselves? So we need to focus more on the kind of individuals that we think can help us out of the difficulties that we are in. Not those of us who scream loudest one term. Because sasa one term ni wa Kenya. Lakini itafaa zaidi kama sisi wa Kenya tutaanza kuangalia ni nani huyu ambaye anaweza leta mabadiliko zaidi. As I conclude, and again allow me to use Professor Kibwaki as an example. Because some of us, you seeing him struggle for what we are now doing. But I know he was also on a third phase. Because we have many multi-party in our multi-party democracy. But we are not yet at the level where we produce. And we are because of good leaders. In fact, now we are where we are because of bad leaders. So nyinyi ambao umekuja, we are happy about it. We'll work together. That is what we believe in. But it is working together to ensure that we have better leadership, and also that the younger generation have even more opportunities to, assess. Muligeli ni chingwana ibere ya Jeremiah Kioni na buku machikwe commotion yale ngoro se ncheli yogi kulende nere liga somokira sama tukabwango utwale birengere bya sana bikwamba karorekana bikwenda contrary no Jubilee niyo Kenya ne bwata ya semambi yabona kulende ketura chakira omo eshimiwa Moses Masika Wetangula tianjage bona ayasan Moses Masika Wetangula Papa wa Roma asa ikeire by the way number 1 oyotai bwene tio koewa likondo gose ndogeria bagira ngamato baguriro kari tokonyero ase country yaitu oikera sata bwente koeguri tokonyero akwanira abantu because ogukwana kwa yebwe kokonyene igokura se chimbebe chokubuna lichiko oikomanyanga lichiko ndiri kwalao omo speaker bwe National Assembly abe actively involved asamangana asiasa yerituko aserinde na ki Papa wa Roma ara blame Uhuru Kenyatta asogwe soanania na asamangana asiasa ekero Wetangula we komanyene are biased
ekero richi matabono at least uru chikondio rikomo guard from you know saying whatever he wants to say na go take position ya go take. Lakini Wetangula abarigiriri bamanye ingase chimbebe chia Kenya ichikondi wanchira Wetangula go take political side. Patirero iga ngwarora mbatwara ukumana na Kebagendi aseki ngoni rie bunge oya korere you know ayo ni buna chibanda chikoni bune metoliro ari yambambo lakini bunge no ere no ina gotabinge mate ne building muna bone se building yetolera no ari mate kurukwe bunge lakini ebunge eria ebwente kurwanira abante kora mangana y'abantu takora diki teyo Wetangula kwarorire ga komeki chi ruling sie bunge mate garia literally chira leaning towards executive okuna gwokoni kwa minute okuna gwokonia you know ebintu byonse byako kora ibako kora ibintu biko kora uwanchireria okuna koni sino uwanchira ebintu biko kora iwanchireria serikali ebintu bire contrary to serikali Wetangula tai kora kana ga koina ne room no na assassin ni asini ni mono abajumbe bare nkwaro chino ya Wamboka umujumburia korwa western okorukwa umubungo bumula okorukwa nami Wamboka nkwaro chika kuoma na kabisa nganje ebunge ina atigere Wetangula tigakora na kora taki atagete Wetangula omochiwe ase nataka kuone kusia kina rore nganke ko soka biya ketabe nke wenge twara maskani tutukania yani Wetangula otinda chire bungeria oyesireria masikani ebunge takora tiki ewate masikani en longa so Wetangula tali muntu obwenera ko kwana asobosi bwa Kenya keringa naera tigatuganya ritukorike agenda namba ya kabiri omusiko yo kurukunga kioni ororekaniro mu obwango bwa rero iga nya akarangare kya na siasa ne deputy party leader ya Jubilee na deputy party leader ne mekutane menge na agendera ga Jubilee headquarters to korora kioni by the way mobwate liberera paradise ya Jubilee it doesn't show up right ga goruka asichi bie TV na net radio kwa rago kwa na chinkwana chire chiaye nende na materi chikondi mwala wete okwana igo liberera ndire Jubilee ino nturali rora lakini maybe ori rikarukioni nyuma materi bana libera na ko babugo litasheme chiende turali rora lakini nende kioni tukunyana kumukwanira omwe ari pinkwane ngana ya umoske retired president Uhuru Kenyatta abantu ba Uhuru omorembe you see ababanga abantu mo neighbor oroje ngayabu onkole more buyano watendagera kiro mwaka erebu aye bagenda bana kuoma na bana gakora ibintu bitayo kienda endagere go samuru ko samura ororinda mwamu aiga no serikali yabona yabe gete korrekana nga failures chiaye igobate tugutsuma towards Uhuru at times we have seen him rarely ekero Uhuru akwanire nabona akwanira abasani baye barenge ari Masai asesimi it didn't even go there why should it be a bother bona abasika barasa serikali kwanyora kereta gekanga Uhuru Kenyatta nkwara no yonde duni sifuna na ateba how much money do they need yakwande mekutana riba koganda agataba ni fagitie bili yakobo 3 million choka ejiba kolisi boka banyane lakini rende no nyino Uhuru oyikara hamwe ngankware nyasani chibesa aitana nega where is the problem okay tigandara America retired president Obama is very young actually very young he goes around campaigning for the negative okay ninko korare boy Kongo tangariro Uhuru tigatokore gasan biyamono kwa submission tete bono wichako bekere kengere boko genda longa egere nera nyoreri baga nayo nyoreri baga na toko genda biya you are doing well turasaya togenda samus gono kagurire abus togenda nje nare gotebanga se kurua se ya Kenya ya jagete roso buaye Wetangula koba speaker ye bunge nere atiemse asengenjo asa innocent usikoligereria amangana ya Wetangula kwana na baratoka na barage na buranyoro mupungo yo mukoreta mune debate gote motion ese bunge
kiara tuma tinge bunge nere go appropriate chibesa no ne chirita president ye ko gumne meshara ya go se benefit chia ngo itachire se bunge elia wetangura muno mugayani bwe bunge anero gotenna gati igo naroranga gagenda sana kiagero kwanira mangana ari arabase ko land bunge ngonga amangana muna ya innocent ese go ikabunge atagete obogayani obuya igo tayare wetangura orokiringa ngaya wenete koba ngaya abe aise igo ororekanire nga tayare ne boikina kia Uhuru Kenyatta kia Uhuru Kenyatta igo ngakiana chiru kia erire tayari gitaraika none bunge sigigwenete goika inga igo wetangura bono osoire gukora mangana ye bunge so gwanchiriria nseme yemo korengana muneta takiri kia gara gwenete ko gutenna gati abange bunge buya lakini naende karongorigereria inje ngora chinda nararigereria katiba muna bono iga ngo somande katiba ngo somando ne buku egende ke gwetangura akora ke gotoke se Matayo sana ibereke ungu kia gatano ke gotebanga kara Rusia mokorogotore se historia otara Rusia likia gara gwetangura gagende ko Rusia mikorogotere se asangao lakini se nsema ya yeremenge usikurigereria ngo somande katiba sana tindarora ase katiba koura Uhuru Kenyatta como bosibole bugu kwana ono tukiria kwana mitindo chiko senko ngiawena takogenda igo kogenda mono lakini na kiare kogenda nare oje ko expecting abantu bage kwana bangao muna Hassan na tigadara kubulia mose ukona kwe ale makwira na sekioni abari abakurumba roro bale barure ebirogo bande ba choose kogenda kamba gukora siasa ategerera yesense America to attribute to Obama erengo charo active yes politics lakini abara imbaroro okonyora chinga gichinyinge bakogenda ba ire kirugo kya maga baikaransa bategera bari ense ya America nabaru baraire unabona ge sensemo ya Republican usekoligerelia oyo kabeiroro Bush junior kurwaru abisi of course ndimo igora monyoreri babwate presidential come together bakomera na White House na liora morore of course Biden igora chaturi twara morora limo ekerebeterete ana mono bagwa kire campaign uri ukorige kirugo Bush mukombe na Clinton bono tiganda na Bush mono na bira tuke Obama tokoteba netabie be yabaraibalia bakuru barura bisago express mono batari ko isaneka kera bakuru omo maenaro tindo chigose ni mbwate powers choko interrogate jurisdiction ye katiba ya US lakini kanga ba America ba complain ile kero Obama bako campaign because Obama ba ji Republican bako campaign alongside ye ya Republican Obama ko campaign na Hillary Clinton o campaign na Biden o Clinton yo call it the same. So egendo kerakio ntaro chinkeringa kanga aba 90 ose citizens ba US kanga ba complaining egende kebe president yagokora as for Kenya igondo charonga ese ngakieye Uhuru Kenyatta gago itumono ese ngenjo ise kunyura ekero mosike moya rweto borai kera rweto roro katibanja ngoma protect yari ngoma yari como protect na ande ekerarwe toro na chiete directly akagenda notice tani akarigeria omuntu kanwe kerogo aga campaign aga kambo kerogo kerike gatoka lakini complaints inchiche timu na chigono endo kirakingo teba ngeringa aba bunge gose siasa ya Kenya ige uchi yabe kachinguru chinyinge se statement ye president kiaro sikotegera none statement ye president ya president yenkoro Uhuru Kenyatta gare goteba na ki abantu bali bago so yama bawe so ya amangana ye chama ya Jubilee igo bawe so imono na ndende bya mabiabo tino jiko statement ilinjare no katiba asfo Kioni igo amatukabwa ngo gana ranga Kioni na ba nero kabere secretary general aga jakarusi wa kabekwa uchigali kabekwa ali I think Kioni na offended na ande Kioni bono kurwa rwete ko ba secretary general Jubilee kiara kwa kawaida katiba ya Jubilee yego tebanga spokesman ye chama ne secretary general so kurukioni atigete ko be secretary general mangana go kwana nabo nje nabo nkororanga wenete ko ba ya personal tabu ati weight ya Jubilee igabwa de personal weight Amos
na narita goteba ng'okweng'oria mafuta akibone kunyara kobage koro kibiche yikiamagia Jubilee kino because negative bintu biria abantu bari kwa bagokwana bagoteba ritangani matiangi kororekana koba fully in charge yikiamagia Jubilee abwenta kobe party leader ibine bintu bwo iguru opinion leaders bakwana barayibanda abange sana abantu bamanya goteba iga in fact including me egento abantu bamanya gocha bateba iga ekiamagia Jubilee ngibugata ultimately yomonyene what if kioni binta chakiri gokwana yachakira koro kimanyirira biria abantu bari gokwana tikiarenge ideal asematiang owing to the fact inga circumstances muna chire bono na ende asekero gokeri matiang ya esokiria gochukurigia nabo ntete kobo mwegenia bado ninyegenete nga Jubilee bado mbiyera sare but then Jubilee bado umondo kurukunga kioni doesn't specifically have a problem ngesenge general sigo secretary general na vera have part of the problem it go build up to his bigger picture of his uncomfortness ya rore kanira sama tukamange no na statement yarenge gukwane yekwabeka igoro iga kwamba korore kananga nabu atumo chando no mundo yo mukuru kunga wa munyoro umuchando ye in many cases actually chinsa jini baka ko igoro ko taba some idiot obeire too personal go komanere mbake ngakinere umwakoria kwa ro urubwe komanya na komatabinga no now take a retreat kurwa senganeye yuko na kurwana na Rigathi Mono we may end up being one component kuru Mount Kenya so ekero okorra kwane kioni anyoranga bune chama ya Jubilee ba korirwa se barakore mirimo na Rigathi it seems to be having a personal problem the personal problem togo yoroke party problem ikina kimogo chaji kiamagia ODM nga uraibu abo mbubugatira barubugabuna babo sifuna babugati birengeli byo bakuru nere birengeli byo yaguru bestamos enje nimbwate problem nande ikarona cha kanali ko takako koleta birengeli bya second option lakini kwa rekana kwa yana chinsase irende kwende ne yao egento nare gotebangeringa Jubilee usikurigereria nonya second option yeria yarengenga obange chi option chia uya Jubilee arorekana ko be chama yemetabu ati option bangire uya kiaro usikurigereria innocent no NTCP ekero murayo DCP agotebanga nganero isaino radio president bwense lakini ikase totebanga bono kobono no nyengi sign na ndi ngo igoro gotebanga nero aisiko egweke ticket ya United Opposition igara minyokie ara minyoki William Ruto kama gari ya mira ama bicycle ya kuibiwa ina statement yanje tukutumia lakini nando ikase totebanga lakini ndairie ticket yo ra egwe ticket ya United Opposition to como support kwa igure sifuno gukwa nabo kwa igure abantu bande bagukwa nabo bonsi bibabo Eugene Wamalwa lakini usikurigere buyamo abantu mbarotanya ko bagukwana nga nkurigibale lakini eseko genda sana na bago support yo Manfred Matiang'i tanya gotebanga nga na support muntu onde United Opposition irabeke se ticket yemo usiko nyora kero musike Matiang'i arenge se geteseni kemo are ko ba interview digate betenga ngendigo gera mutange kurigia o president wa Kenya na makweli na babe anabake begitego lakini nando isikunyura umuntu onde nando tanya gukwana gusena bwate room yo gusupport umuntu no muntu kurukunga Kalonzo Musyoka so nakingo tebanga na asani bwate ni Jubilee mambi ali swali naki esengenjo second option yeta hiyo United Opposition yeta Fred Matiang'i tinga kiyo gusina be kirese position abasako nyara kogenderera without the entire opposition lakini kwa mbekere bisigisa mbiyana kubekira kagera guchibusiana kwane iyo ndane gwenyora muri libaga mu kwanire asema mbya bono mwanchu muri gereri chetre chitake 50 na isano nemo mage chinsabire sema mbye buna nago tebi nabo tukora bwata chisimibere na to igunki gogo kwanira nkikili kegenda ta sensemo ya siasa sense ya Kenya to kwa state of the nation muri ibwense nere buna agenda ta kwaligania wano togo cha asentundeli ya kabiri ntuchikoba tokonyora chinkwana chiabarai bande na barobona bakoba bago kwana kulende tigandara arora na ara ukuna wake si mindara igunki atete kototebye sema byabona bakire
mbia tuleni ngoto kwa nerese mambia bono Nyamira mbiere wewe jituka ibere na mukwanire mbiyore Hassan Biamono sana ya Kenya kajokore kampeni tata. Kasi ya DCP usikunyira ODM kwa watu ODM. Kasi kwa watu ODM na ODM plus ya Karon. Usikunyira bara ya won. Watu wa naende baisha karo she condition mai dawa watu wa pass nje. Kwa ne chinguru. Watu wa pass tenga nchi pendi so wewe tena opposition watu wa opposition na opposition plus na dia beto ODM na chungo plus. Okay. Wana ngabo igomba tu wale tenga 20 na betu ka election so nyara ku ruto bolimo. Okay. Asante sana Siliboliria. Soko bwakire? Hello bwakire soko. Bwakire bya ningo to kwa nerese mambia bono. Jared nga yo kwa nakuru. Pipeline yule haya. Wane kwa na yale yote yaza. Ila tikashakuwa. Sitaki kumania. Sababu ni kama itinga sababu kwa Karonzo. Karonzo lama itinga Karonzo kwa sababu lama itinga kila kwa mwanga mzaiza. Moto ule wiki. Yako ndio ndio. Okay. Jadi kata mai itinga ko ila matiani gara tukumu wika mula tutamu kwetega ukiende. Wale kwa nini kata support Karonzo. Ini Karonzo kulima. Sababu moteli ngati pia pia ngejiga. Lakini tarate bage kwa rambara so bwa mwe United opposition bonzi bate wanga no turamu. Lakini wiki ya yake. Ila si Karonzo. Okay. Ande kero de banga ki. Mai ho ila ki ila ki ka wa soro no. Ya ko muka. Okay. Wa ni kijulia ke miyoka. Eli pia kunyaika. Okay. Aya naka matiani na Karonzo ke makombea. Igira ndio itabete matiani. Okay. Karonzo tabla ikuku ndio tumaira tabla ikuku ni record. Ground ne senki magose ne ground yo mugusi. Ground ye ma. Okay. Kima ni wale ranga si tabla tika akele sero na Karonzo. Okay. Toka dali ndio ndio itaba yo siku taba ngani ni kwa Karonzo. Okay. Asante sana. Tigambwa teye ebe yo mwelio elitumaye ko batuko yaligani kwa ndo mutima. Kyo soko bwakire? Soko bwakire Innocent. Agi bwakire. Bwakire uya? Agi jujere. Chucha netegererete mbuya tule. Nyasarengo na gotokonya. Anta etego chakere panelist yo bwateri tukolia lero nkubena ningambia mono. Asenge njeji nkwana chingi ya bweka. Kento ya kabere kero tegete kumanya kero kenda Hassan ningo. Wekora amanya basani baya gutana baragumi barabi. Umana kumanya Hassan ningo osamo siningo. Ye kero mwate banga President Ruto kero kenda dora kanechinga kichi asenge nje ibintu gete bitari bikorwe bya. Abantu bono igaruta gutana barabi osakwero kam Kenya. Wekebe mbalia bare bakwenda ne bikoro byaye. Igende getanga no isukuligere lya karachi Tanzania, ibintu bigukwana Tanzania, mbiri ruta kwana Kenya. Biri to kwanga. Nabo igo se ya Pakistan ibinde ukora mbiri bigo wenda maminja yo kwani kwa mwanya bantu. Yagera twamana manyanga bono Ruto ningo. France. Ya France. Twamana komanya president ya ito ningo. Golende tigatote no musimamo itonga ki Kenya ya itotera ikireke wange kyo president yete tegotobeka toike. Egento kenda mana watangura. Watangura na no eno besense me yale bono igayo kobe speaker ya bunge. Egento yugo kumya ko gereke no konyora
akubwati umuntu ukwana ase TV kuchi kumupanishi ase punge tali punga akwanera lakini ukwanera ase TV ubano kumupanish iye korekananga tabwati kuchiriyo ukole gento kibwente okonya abana bananchi ekoro yo kibagende akwaneta ase TV ekageranga neri gachiko koleta shida ase bunge bono ngo devino sentinga ki Kenya yaitonto bwate problem tuwene tegotena buna baba sani bagotena bakwana mana ara konyo mwananchi ulio ito usomugusio ito. Okay. Bia mono. Asante sana. Wikabunta itaturando mutumuko. Chabere chinsa isatu nechita ikaisa tuchietire sema mbia bono. Tokwira na toko iguchinkwa na chomoske Francis Atwoli. Toigo boigo yokoruku hamani manyora. Na boigo toigo chinkwa na cho umugavana bwe county ya Murang'a. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Mwanchu murigaria Wensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV kochi kokomanya onsi eya mase yamo ali aene kiwe ali arobere kochi akonekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mucho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Omwancho muri Ensoko TV igeta ngiye Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isuko yagusi to kubekera tene ni aka wateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Tindi gongoro Perpetual machine na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi
Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Ya kuingia bunge, ya kuuzia watu matikiti ya kuwa wabunge. Sio hivyo. Kwa hivyo watu wasichukue tu vyama, wakisha kunywa mratina, wanaamuka usubuhi, wanasema sisi tutaanzisha chama chetu cha kupinga kotu. Hao ni watu ambao ni wale sisi huita washenzi sana. Because hawaelewi. Na mimi lazima niwagusie. Wakiona nimenyamaza wasifikirie sijui historia yao. Kuna hii mtu anaitwa Rigathi Gachagua ama wa Munyoro. Hii mtu alitoka university mwaka wa 88. Mwaka wa 88 mimi na Okwaro huyu yuko hapa tulikuwa tumefanya kazi 11 years. Yeye akitoka university. Na akakaa karibu akaajiriwa kwa ofisi ya rais kama dio. Na ikafika mwaka wa 92 mimi nilikuwa candidate wa kwenda kwa bunge huko Butere. Na tukawa na tribal clashes katika Rift Valley. Na Wakikuyu ni watu wa kusahau haraka sana. Huyu wa Munyoro alitaabisha Wakikuyu kule Njoro, kule Molo, akawatoa akawa kwa barabara simamisha. Ati mimi nataka. Lazima ujue background, wewe umesimama unataka nini. Anaamuka usubuhi ni hate. Anahaba hate. Amwambie sisi tuko tutaonana na yeye. Na hatumuachi. Haelewi. Anasema kotu wafanyikazi wanapata shida. Juzi, for the first time, tumefanya negotiation na His Excellency the President. Amepatia wafanyikazi wa Kenya 12% across the board general wage increase. Hapana minimum. Kila mtu atapata hiyo pesa. Wafanyikazi. Wale wetu wa agriculture, minimum wage imeenda juu na 15%. Hii hapana pesa kidogo. Na yeye ana demean. Ana maconmen around him. Wanamwambia sisi naweza kuanzisha chama. Wanaweza kuanzisha chama kweli Kenya hii wafaulu kama mimi niko? Ni vizuri tupigane na ufisadi. Lakini pia tunajuanga kupigana na ufisadi ya ukweli na kupigana na ufisadi ya uongo ambayo imeletwa kisiasa. My colleague ambaye ni governor wa Kiambu wa Matangi, vitu zake ziliharibiwa tukiona na macho. Kweli ama uongo? Basi na tulijua hizo ni sababu za kisiasa. Basi najua hata mimi wanaweza anza kuletea mashida. Lakini sawa tu, hiyo ni kawaida. Mimi nitangangana, sitapiga mtu, lakini nitaendelea kuongea ukweli. Wajua UDA imepitia ile njia ya Jubilee ilipitia ya vita ya kutesa watu, sawa tu. Hiyo tutawachia Mungu. Lakini then were to be the presidential candidate, how would Kalonzo at his age submit himself and be Sifuna's running mate? It looked very complicated. We remembered what Kalonzo went through. He was Raila's running mate 2013, 2017. 2022, he was subjected to an interview. And at the end of the day, he didn't even become the running mate. It was given to Martha Karua. Would such a person now, at his age, with his experience, submit himself to be Sifuna's running mate? And we thought this looked very complicated. And before we go to the one of now joining, it's not a question of who is under who. They now come together. I must say, we were not saying this because we backed anyone. We were just looking at how complicated it is. And we were generally agreeing, all of us,
on that table. Now that we have nengwana yaye hamanya manyora nigauchukua na magana siasa kwegule mu governor we nsemo egose county ya Murang'a irungu kang'ata nabo igo kwegule mugaka atuli igatie bintakwanire binge gakorekana ko mwatakyo muraibwe kiama gia DCP ngwane iyo asenara kwanete nga egetakire koti mwanchere aligie kirugo kyo buraibwe nse egere na ere chibaru barolire ngago iki tigandara chakira kurwa sole Amos Bono makwira na sasa na bakororanga mugaka atuli na bwate nero usuri gukwana muna gukwana lakini ndende tindo jugo satuli nale bujja ko kire size abantu muna wa munyoro ekiagara bonsi go bagwata magosa bwika esengenjo oshikoligereria rasa atuli na nyolete na yo moto tena to initiate ko tole metanga na sugo esengenyo na William Mutara basiko kwenyora so experience kia yenge tuoro getiwo mane nga William Mutungoja kubuare na France aturi na tebete nga William Ruto tari muntu muyaso ko taisa inyora be president na tako bara kinero le president na nera kushabikia but France aturi gotebanga kiombe kende nkego chakwa kia trade union ore moyo oro working trade union jones chia Kenya go chire some at the mercy yani chire some avera France aduli tewone tiko baigo yara ntoma the process yo chaka trade union lakini gachagwa gao pastepetie mandate ya because na kwanelete gore yo chaki wiki mbekende kia bakolia no tawo pastepetie mandate kia gara is within the law no na ye innocent utaka na go chaka trade union nande o pinga aturi tigarende bone aturi karago tabanga mutago mupingoro igo imiritinga na manyete jipatoni yago akukuna na amaire jibasa gutumia gera ikirani kwirende so furaza aturi gotebanga ndwa munyoro na bwate amagoso kwa story mangana tari preserve ya furaza aturi ngana ero wona tukukona mangana turi millions dinero takiri kukona mangana waka na ninje yoni bwata magoso mutundegera na okay ngo kwandeli baga toirane asinine wanchumuligelia sema mbia bono nigo togendete gukwana ne panel itoga igase studio na nemone kilitogendete kuligerelia nkilinga amangana siasa lia tungete siasa na nuigwete birengereri bia Amos nara murusi asinini turakuru muchando musinini ntate kwira na sora san tumaye ko batukwira na Amos birengereri bia yabugate wanchumuligelia musingo ira nara gende gukwana digancha ka soga tebanga aturi igira sabere mistake ya menene kanti ese ngenjonga aturi bono angobere myaka eri abeire omugaka ogotegemewa number 1 kora tubugayani number 2 korwe direction yobora yobuya as a country lakini egento gekororekana korwa so aturi obera an unnecessary burden, an unnecessary mistake. As a king of the boy, almost innocent. Is it not even shameful for a Turi got Taiwan in 1988, Keroga Shawarenge, a university, a Turi already can record Miaka 11 years? And then, Omanya Kabakarera, I believe a thing at 2020, 26, 1988, I got Miaka 11 years. So, meaning he has worked almost 60 years. Abanta bange bago kore mere market vuri bago kora between 35 na 40 baga na retirement. Na kia tulia kutoka go kore miaka paka 60 years and still wants to compete in great grandchildren na ende nganero tete ko voice ya nana on what's supposed to happen as a country eh. Oikire what aba chukorba great grandchildren aba chukororia umuntu wonega atulia akopingana na barabo na aba chukororia. Because when by 1988, 88 maybe you were a toddler. Already you can record miaka 11 years. So, bono, ekerewe keranga aturi na nene yote korua e policy yogo shape a country is a mistake because akoyerwa from a personalized way, a personalized individual
actually okore miaka 49 nonya science yego tebanga kero monta ikire miaka gitakorire bintu ne chinguru kabisa abwat are forward looking ngo ikara asocha akakorivasi those gains na inde ngagete ngatuoria iga no aikira anyene ochakire bono gutware kia rivasi. That is why akoba igo imagine nga muntu nde wense te yobenda kabe trade unionist except ya turia rebeka oyino muntu bono chakire kogenda reverse namba ya kabere omuntu yo nakwananga nganje na kwatarane president nga tukarata 12% nga sagirika tukarata 15%. But does he also tell us the direct correspondence ya taxes chikuru asiti increment yiji yani is like kwamentua moiruro wa irobori isingira ayakwa moiruro baruba irobori. And this guy neri gortu gwata masikani otherwise yatanga tote bangu muntu yo tonde sirungo kangata obeire embesairi withdraw kiara tanga gwata masikani withdraw lieteli kwa bega ngiria yana tanga gwata masikani withdraw liatire nende yake lakini nata banga gwata masikani. I apologize. Okay. Irungu kangata you see is a calculative politician. Yeah, ndeta Mount Kenya. Irungu kangata iga kira muna choretwe kiro muntu ngono kuburia ngaki irungu kana kataka wa barua na ndo sipurigerie round area ekera rikire to Uhuru Kenyatta rirube umuntu rengo mutiotereria manene wirungu kangata ningo William Samuel Ruto president esenge ncenge ngakieria rirube riria irungu kangata rikirete Uhuru igori yare ngiko benefit feelings chua William Ruto na ende William Ruto na roringe kukageru kogeini lakini rero akero chikura chiara irungu kangata akaenda gakirapi na endo bomane mburinga irungu kangata has been concentrating ne gasi ya Muranga erebuna bogokia gasi ya Muranga smart Muranga ngora ko bika smart city Muranga chinyagitari akorosia chisukuru chicha ICD akorosia karukurigeri to rest of the counties ya country ngema akijori bantu ande mana gukora bintu wono ekero irungu kangata umuntu aberega gukora abantu ba yemeremo and in extension ya Kenya because abantu bari Muranga tari bantu ba Muranga boka abantu bari Muranga na Kenya ekera aberega gukora emeremo ekera gosoka gukwana ringana rikwenda mona siasa igabwate credibility ere iguru. That is why ekera akira gasoka gusika gateba koratiga tinkurwanira kirugo kiane gwitira ase chama yandata te kuru ku UDA ninduanire kirugeke ne chame ngai atarakoraki atarateba akamenya tebanga ibintu byagerire amagosa akorekanire na ari akorekanire serikali ya Jubilee amangana ari gutumia violence kubetereria amosi agenda gucia Westlands egarumo amosi atakona Mombasa Road akabatebi ibintu bino byara tutobakongwa se Jubilee na ende ndoche mwariete iranga mo gutumia security apparatus kubetereria abantu politically na ende mwachakire gutumia ebintu ebi byabaitire bono ringana ririe karari kwana riaretiro muchando monene asege kiombe gekuru kunga serikali. Okay. Yarore kaniringa Mount Kenya bono actually iga konyo bwa bamburinga Mount Kenya te kubwa Siruto ekero irungu kangata kwana iganga bunuria oaka maguta ose akake gesumari enyunde gesumari kyo mwari ase sanduku ya serikali yego. Okay, tukwana hama ni manyoro asobwango egara toirania amosnere asobwingo ama ni manyora chifomira kurigereria chifomira cha kurigereria omusiko yo no amosinate mago kwana komboria nga Kalonzo na Matiang'i mbana kororekana bako kwana barabuo nga in casing ya formula te banyora nga mbabuat siuria gakoraki ekonyora it could be right because yaro Matiang'i hatabringa ntokera motanga noko be candidate na makweli lakini Kalonzo era onatara atebe gosena makweli gosena obamoya you know Kalonzo era wakartaki no era is only waiting to be a presidential candidate and unfortunately Kalonzo doesn't work for this formula. One a problem Kalonzo abwata neringa igabwata chikura chira around 3.5 million echio amanyetenga emburetu mugasobe abantu abumba korotaki mbaro akijori gago chitumia go blackmail abantu because egeroko mbori botambe I have always said and I will always say Kalonzo is a lazy politician. Bono a formula ekuna koba bedled nere ataka koba bedled wiki yege yochikoera is a lazy politician. Yeah,
omworo no muntu omworo ayega chinkoborie no united opposition iko kwa nelio no as united opposition y'abantu bakorekana bari ne chinguru no kominyoka around kuriye kerugo barorekanire Kalonzo can only follow people. Okay, tigadara bona formula ya Amani Manyora nje igo nkagirete nga serikali gotira se kyombe kya NSS na kikiarutete obori go chiase chingoko isiko nga Sifuna abo mo president Kalonzo amobwati Kalonzo nyota betenga tag ngari ya ngeni yaka 67 nga naenda ya tag okorobo deputy president pise ya Raila lakini nando mwari guri tuko wa mizire mara baba Kalonzo akaba subjected even to a very humiliating interview. Okay, sawa tigangira nase yachi komochora sawa tigangira nase Amos yes tetendara so egerengo ebintu ko okubwatera ntige tangani kero kurigereria Mount Kenya defections echokora chiachakire go sanitize politicians bachakire kurwa soko boko gokobe bachiro ko boko gokoria mo raibwe kiama gia DCP ata gusikiza ground igo bategereire ground toche ase formula ya Amani Manyora ibone gendete gusumbua bono iga asense mili ya united opposition again to kerore buna bago criticize government nga mura fix education mura fix gento gete mbabwate headache yokonyora umurwanire rwo kurigyo buraibwense pako igwete ngorangira ni baraboro barangira ni abande malls abande barangira ni amalieta. Are they finally going to get the formula right? Navera atoke lakini nje tinko Rusia asani ndugu ya nemagosa sengenjo asani tagu kwa na mangana maya ase via mavide kiagerere na monto Jubilee ta into ko expect ya atogi Kalonzo kiagera Kalonzo ne mo pinsani ya ba se united opposition so nje ndrana goteba ngelinga toise kogenda toise ko allow abakenya buya tutari goteba ngoyo no mugusi oyo no mu kamba ose toise ko bari bakari ya batebe ningo baratake abe presidential candidate na ningo barataka abe deputy egento naigwete kia chirese weekend nga Kalonzo na bako be deputy ya Sifuna ise ko baigo muna bagoteba igera be ticket en konmono esengenjo one ya ticket mune nabora yeire muna no ya US kero yarenge kero Obama aligeti kero litangani garenge omo ke orenge miaka 40s na ande yakarete presidential deputy ya renge 60s kero yareta presidential ya renge 60 years oyo rengo ku Joe Biden yenga kieli garenge omondo ubwate experience siasa ya America munabono Kalonzo ubwate experience siasa ya Kenya na ndale miaka yuchiga minabere ke wange ikyo osiko nyora Obama garenge miaka 40 senga kielia osiko ande garenge senator Sifuna bona gare senator na ande gare miaka 40s na ande bona osiko liye sense ya Kenya ba jisapota jinyingi osaba tiotelia bange ba Sifuna ego bare abantu be miaka emeke na ando osiko liye numbers ya Kenya jigotebanga 78% ya abantu ba registered ba wakachikura go barabana be miaka emeke so osiko ba attract bakere ticket y'chikura igera be buya secondary osiko liye Kalonzo nabwate image yobogaka etabwika ine ya turi kiagera osiko legereria karaturia kolete birengereri bya yega kubiretanga monto ndwensi ule miaka emeke sare tabwati birengereri birakonyeze Kalonzo tabwika ine ya turi no mukanye kwari kidogo obokanye kuna obokogera asania gotebanga garo muoro kiaro sikunyura no nyene ense ya South Sudan kero ya chete omonto ye midwife betibaga ikabense eka nyora independence ya nyene Kalonzo was part no nero lenge diplomatia sari so Kalonzo na ba maintain image ya Kenya isikaria na Sifuna isiko kora uya na bako akoreta numbers ya sema kero kumulira na ready kwa president Sifuna usiko motegera egento ko garango Rusia Kalonzo na Matiang'i Magoso nalinga Sifuna usugumiru naba neke golikia yego se neke golikia bono kirike ko mo supporting dio president lakini otabire no o president ndo kuri yese ngenju ya Sifuna kyara incherende yonse montara chikuri kichikura agere chikura chibutoke William Ruto abe president
oyu nero urabo mugisa bwa bakenya kiagera kubwatikana na Sifuna na United Opposition neri ng'omosigo monene bwense bonaga William Ruto so njerende yonse iratumike kumurusio igera benjira era bengia na gekora na buri asaniringa Kalonzo na Matiang'i mbararikana bagotebanga baise ko bambanya ore formula isko bateba bekagati mbako na bako liba gusina bago support umuntu una bwa abantu babere bate batararikana bagotanga mba support umuntu so ege ndonare gotebanga ringa egere o blend experience na masses na young people over brand over that over promising ngo babekoleza serikali yoje koreta Kalonzo abe deputy ya Sifuna ne plus tiga gairete kwarere sire ticket whatever Kalonzo Sifuna Kalonzo Amos Amini Hassan kwamba korekana gwatabo buoro bonene nteto kolera buturwo nabo ngwancheranga Sifuna is overworking no manyete ngaigoro Sifuna garinge samwe nyandarwa lakini arisoba western omuntu kurukunga actually na ndege ndokiringa sisi ndio Sifuna western ya consume rio muntu rio tawe okurukunga anatembea konya natembea nabwo atige ntago tebanga tawe igorokero anami wamboka anami na tembea babu aterari western ego bari kuburia bantu nga sisi ni nani Sifuna so ego ntokerige koro kunga tawe ke karolekana ya koreki kiabeirense Sifuna sisi ndio Sifuna ya koreki ya take presidency elio Sifuna atari present no mukutano ulio ngoma nana sana wa Munyoro na arenge somewhere omuntu era ndaro che weekend ya sarenge no muntu gurukunga Kalonzo na Matiang'i maybe na Tarengoro maybe they all maybe because Tarengo tomorrow maybe they were holding private consultations lakini in many cases no you didn't see them no nyena asechi wiki echibere tia etire at least we could see Matiang'i somewhere Kalonzo njena na komora Kalonzo igaro muntu botambe okuganya United Opposition organize yegento gete bamanye go show up oise korigero Sifuna tindaba persuaded kabisa because Sifuna bwe ko manyero berega gukwana magana maya sananga ntoba se guchaka gotabanga tiga Sifuna abe president emanya ko ba maybe na kige ntukira abase gwata omuntu tutete kurusi ntokoraki ntomurusia so I really agree na Sifuna nga egente getoke midwife tiga togetaterere erinde mpaka toikase tuense tokorteki torama segente kamo Sifuna is overworking yes attracting kwa royo na acha kumuri yomongino oria okotanga kaende Kawira Mwangaza obarigirie Kawira Mwangaza is taking them to Meru kwarore bono alafu omuntu yokurukunga wa Munyoro it is trivial Sifuna go chiruzia is also overworking abantu tutagete bapuli their socks in terms of also overworking umuntu na mata karu era koraga titagatiga you know she's not korekana ni murimo entaito kolera mono abantu tutagete na baraba overworking Matiang'i ko overworking ari kintigamente Kalonzo working or overworking nko wakiare wono tigamente inta abenero overworking presence yaye ebenene mono such that none kero tuegene tenga mukwaboringa omugusina bwate opening ntuegene tenga already ntubuno mugusitu abwatira asematiangi ntuegene tenga maybe abantu ba Central Kenya na boratu bwatisira kini from how things are going DCP ya tegera ile ground ya Central Kenya mono igokoranga na bache kutubwatisi barache kutubwatisi under the ban of DCP biyamono sana sante sana sokonyora libaga matire binge mwabwate tukwana simambia bono kulende chia minyokire kulinde nchensabe mu director wasieke wachumuligere litwalegera Amos navoigo na Hassan kwigure birengera byabasi twamojire twasabira mabera kwa niapa yechi panelist chiani twalengera barwe semambia bono yakwera siasa ni gotata bachinkwana na borachi kwana nyore gwatutukanire twasabira mabera chinguru ku Innocent Onyango tukubwatira na Diana Ndemo na boigo ekikosi kimagekora wana John kebatikirikira sesemu ya transmission kotenga twara ejumatate ngiya etabwe kaneyende okore bimirobiri yagubiya na nomo manyenga chinga kiechubwate na chyo ogwikira nibigweneta asaniera oteba ngaboro mbaroro bye bye.